Bon après-midi à tous, bienvenue en ce vendredi sur Libération Maurice. Nou pe propoz ou enn emision lor parlman ki normalman ti bizin nou temple de la démocratie, me linn vinn enn ont pou enn pei ki apel li enn demokrasi, ek enn dimoun ki sinboliz, ki enn sinbol de sa laont la, se Soorujdev Phokeer, ki est un produit du MSM, ek sa produit du MSM la a été nommé et plébiscité par le gouvernement de Pravind Jugnauth et nul autre que Pravind Jugnauth limem. Zordi nou pou debat de sa, ki kapav fer pou aret sa sitiasion ontez la sak semenn, ki kapav fer e kouma fer pou anpes a se ki ninport ki lot speaker azir koumsa dan le fitir, ki bann gard-fou bizin ena, ki bann lezot lalians ki pe propoz pou ki zot vinn o gouvernman, ki zot propoze pou ki rann a nou parlman so bann let de nobles, otan de size ki nou pou aborde zordi dan sa lemision la. Nou pou koz enn tigit osi lor law and order ek le 20 mezir for du Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, ki finn propoze par le Dokter Navin Ramgoolam lors du meeting du 1er mai. Deux invités lor nou plato zordi, le parlementaire et député du Parti Travayis, Ehsan Juman. Merci pour votre présence. Bon après-midi, tou bann internaut, tou bann ki lor paz Libération Maurice. Mersi Libération Maurice pou linvitasion. Mersi Mervyn, se enn plezir pou mwa partaz sa plato la avek ou. Mo salie osi nou kamarad Rajen Valayden ki ansam avek mwa lor plato. Bon après-midi, Rajen Valayden. Mersi ou la prezan lor nou plato zordi. Bon, mersi Mervyn. Se enn plezir pou retrouv kamarad Ehsan apre tre lontan. E se enn size kanmem, zordi, le tem d'aujourd'hui, se tre inportan. E mo espere ki nou pou abord le bann anze ki pe par rapor a la demokrasi. E mersi. Evidaman. E bien evidaman, Ehsan Juman, an 2019, ou eli pou la premier fwa. Se ou premier fwa ki ou dibout kom kandida lor enn eleksion zeneral. E ou o parlman depi 5 an mintnan. Ki ou kapav dir nou an diferans ki li ti ete o debi an 2019 ek azordi? Mo panse tou dimoun trouve ki se de pir an pir e ki Soorujdev Phokeer ek le gouvernman MSM pe redefinir bann reg parlmanter, me ou ena enn vi direk depi andan sa parlman la. Donk, ki konsta ou fer de sa? Mervyn, mo bizin dir ou, letan nou ti pe get live parlman, le travo parlmanter, ler ti ena Maya Noomunjee, nou ti pe panse ki zame nou pou kapav gagn enn speaker pli pir ki sa. Me avek letan, letan nou gagn Phokeer, konpare, kouma mo pe dir, mo pe dir konpare ek bann speaker Peeroo, Prayag, et cetera, e ki nou gagn lokazion, mo asiste bann travo parlmanter, mo gagn lokazion temwagn zot prezidans. Me letan nou gagn Soorujdev Phokeer, me se lanarsi, se inpansab. Seki nou, nou viv toulezour a Lasanble Nasional kan nou ale, be lot zour mo rant Lasanble, avan mo rantre, e bann la dir, be, ki pou pran kom dezene, ti ena minn, sipa ki zafer. Mo dir, be mo pe rantre la. Mo pa kone sipa komie minit mo pou fer andan. Parski avek enn speaker kouma Phokeer, ou rantre, ou kapav pe sorti toutswit. Se seki inn ariv mwa bien souvan. Li vini, mo al dir, mo pe koz lor plato aster la la. Be kapav mardi mo rantre, li kapav dir seki mo'nn dir lor plato, be li pe met mwa deor la koumsa. Vwala kot, lor ki nivo speaker inn amenn lademokrasi parlmanter. Pena okenn plas ki'nn dir pena drwa kritik. Savedir, demin, li pou pran seki mo'nn ekrir. Li'nn deza vinn, mo ti donn enn deklarasion lor L'Express. Li ti amenn sa o parlman, li fer enn deklarasion e li dir mwa, mo bizin prezant eskiz, si mo pa prezant eskiz, mo ale. E zordi, parey kouma mo pe dir ou la, nou pe koze, e mo pe dir ou, tousala fer avek konplisite Pravind Jugnauth, avek konplisite bann minis ek depite di gouvernman. Parski mwa, seki mo pe dir sa partou, be si nou anvi nou parlman ankor a la prosenn fwa res kouma li ete avek enn Phokeer, be enn lakrwa ou ale ou met kot enn kandida MSM, ou enn kandida reprezant lalians Se enn vot pou Phokeer. Se enn vot, se enn kart blans pou donn Phokeer pou ankor 5 an diriz nou Lasanble Nasional. E sa, li inakseptab pou nou pei. Kot li fer nou onte. Li fer nou onte. Mwa, mo ti al dan International Socialiste, so Lasanble Zeneral, mo'nn adres laba, mo'nn dir ki, sorry, mo dir ki bez nou ramase antan ki parlmanter avek enn dimoun kouma Phokeer, li instab, li pa kone mem ki, ou mem ou pa kapav kone. Li inprevizib. Kouma li pou reazir, kouma li kapav reazir, parfwa li reazir plis ki enn bouncer. Ou kone, mo dir ou enn zafer, mo'nn deza dir li. Mo'nn dir li, li amenn rol enn goalkeeper. Me selman seki li pa realize, seki mo'nn dir li, mo dir, se poor goalkeeping. Kone, mo dir ou enn zafer, mo ena kat zanfan. Mo dir ou pou mwa. Me ler mo zanfan get mwa Lasanble Nasional, Speaker la, li ale mem ar mwa koumsa, li ale mem. Me bizin enn fason adres enn dimoun, enn parlmanter. Me si dan parlman nou pe adres dimoun, nou menase koumsa, li servi so ledwa, li ale mem. Sa, li sanblab a enn match football. Ou ena de lekip football, ou ena enn larbit, li kouma dir enn larbit, li pe zwe dan lot lekip la, li pa korek. Exact. Imediatman, zot ti pou ranplas li. Li pa fer oner a nou Lasanble, li pa fer oner a, ou kone kan dimoun get sa parfwa, ler li get Phokeer kouma li koumanse, me li tegn so televizion. Parski, pa kone, nou kone, mo dir ou enn zafer, nou, piski nou pe koz lor la, il y a quelque temps de cela, li maltret, mo pou dir, depite Onorab Bhagwan. Lor so lapo, lor so maladi. Li dir, "Look at your face." Look at your face. Li dir sa plizier fwa, hein, mo krwar enn dizenn de fwa. Be, si dan Lasanble Nasional, mwa, mo enn parlmanter, mo asize, mo ekout li, mo asiste sa, mo inpwisan. Be, imazinn ou, mo leker desire, mo pa kapav dir nanye. Be, imazinn ou si enn lot dimoun ki ena pe soufer mem maladi ki andeor, ki kalite li santi li ofanse, ki kalite li santi li blese. Ena kelke zour de sela, li dir parlmanter, bann parlmanter, li dir zot fou. Li dir al lopital. Madman, send him to the hospital. Al lopital. Mwa, mo ekrir li enn let. Mo pa dir li, mo pa mesan, mo dir li koumsa, kapav korize. Mo dir li, get sa, pa la dan Lasanble, devan televizion, tou dimoun pa kapav trouve enn parlmanter eli par lepep, ou diboute, ou dir li fou. Kone fou, se enn dimoun pa sin mantalman. Enn de bann kondision ki li diskalifie pou et parlmanter. Donk, ou kone prezidan Lasanble Nasional pe dir enn parlmanter fou. Ek enn kondision mantal, se enn maladi. Wi. Ou pa kapav make fun, fer boufor bann dimoun. Ou fer prosedir pou deklar so sit vakan, amenn li lopital, fer tcheke, gete ki ena pou fer. Me ou pa fer sa manier ou'nn fer. Mo dir li, ben, prezant eskiz. Sinon, be demin, enn minis pe reponn mwa enn kestion, mo dir, be to fou, twa. Me wi, lerla li kapav sanksionn ou, sispann ou, si ou refiz retir. Li vini, li fer enn deklarasion. Wi. Me enn zafer mo ti pou demann ou, si tou sa bann insidan la, ena plizier parlmanter lopozision inn dir zot inn temwin sipozeman de lasenn kot Sir Joseph Phokeer li bouskil, agres ou bouskil sipozeman enn sergeant at arms, ki enn zenn polisie ki sipozeman inn fek rantre. E eski se vre sa, ou'nn trouv sa, ou? Mo pena okenn rezon pou pa krwar. Ou kone kisannla inn trouv sa, non? Dan lopozision? Mo ti tann lider de lopozision ki ti dir sa. Mo panse li'nn trouve bien, parski li pa pou dir bann zafer. Donk se Xavier Duval, li ti dir sa dan enn konferans de pres, dayer. Non, sete Shakeel Mohamed. Ah, Shakeel Mohamed, ok. Mo panse sete Shakeel Mohamed. Paul Bérenger isi ti dir sa, dan konferans de pres. Non, petet Xavier Duval ti lider de lopozision, me Shakeel Mohamed ki ti dir sa. Mo panse, mo bizin demann li, mo pa sir. Me mo pena okenn rezon pa krwar. Me mo dir ou enn zafer, parfwa, mwa, erezman, mo lao. Me parfwa, kot Patrick Assirvaden asize, me kot Xavier Duval mem, parfwa, letan li sorti dan so sez, li sorti la. Me si ou pa, li pa retenir, li kapav bat ou. Me sa zafer sergeant at arms la, boukou dimoun dan lopozision inn dir sa andeor parlman. Me lor la, li pa'nn vinn fer okenn statement dan parlman. Me li pa pou fer. Li pa pou fer. Les mo dir ou, la, dernie an dat. Mo pa dir ou, mo dir li, mwa, mo kare kare, mwa, hein, mo pa pou pas par kat simin, mo ekrir li enn let ofisiel. Mo'nn dir li, Misie Speaker, mo panse ou bizin prezant exkiz, parski sinon sa mo fou la, li pou vinn parlmanter. Savedir mo gagn drwa dir sa, mo isi. Demin minis koze, mo dir, be to fou. Parski si Speaker pe donn sa kalite lexanp la. Li vini, li fer enn deklarasion lor la, o parlman. Li dir, be, si bann la ti prezant exkiz, mo ti pou prezant exkiz. Be, e ou la? Non, li pa sipoze Prezidan Lasanble Nasional, be, li'nn fini sanksionn bann la sink, sis sesion. Be, pou twa, kisannla ki pou sanksionn twa? Ou kone, zis lor la, pa ti bizin, li kone si li demann exkiz, savedir li bizin sorti toutswit, li ale. La, ena dernie an dat la. Li name depite Farah Domir. Wi. Parski ki fer? Li pran enn let, signe par enn depite, lor so antet kom parlmanter, li dir se enn dokiman fake. Farah Domir, ninport kisannla, ou kone, enn depite Lasanble Nasional pran so papie antet, li fer enn let, li signe lor la, ou dir sa fake? Wi. Li grav sa. Wi, wi. Be, li insiste. Li gagn priz de bous avek Farah Domir, li met Farah Domir deor, non, li dir li pou name li. Li name li. Wi. Me letan li al realize ki li'nn fer enn erer. Malgre ki li name li ziska zordi, li pa sanksionn li. Me kan li name, se gouvernman, Premie Minis oubien depite Prime Minister. Parski zot fini kone zot fote. Parski enn let ofisiel pa kapav fake. Wi. Li kapav dir li inadmisib pou li depoze, me li pa kapav dir li fake. Wi. Me zour an zour, sak semenn ki pe pase, li pe fini sa parlman la. Wi. Li paret ki, Rajan Valayden, zordi nou pa koz temple de la démocratie, nou koz sirk parlmanter, e le personaz santral dan sa sirk parlmanter la, se enn clown, normalman, me ki pwindvi ou ena lor fason ki le travo parlmanter pe deroule? Bon, enn clown, normalman, li fer ou riye. Me sennla, li fer ou gagn ner, li fer ou gagn laraz, li fer ou gagn anvi. Mwa, ou kone, toultan mo dir ou, mo respekte trwa zafer: disan, lasier ek matier griz. E la, mo pe aprann respekte pasians osi. Parski si mwa, mo ti dan plas Ehsan Juman, mo garanti ou, sa Speaker la ti pou travers linpost. Pa pou rantre, me pou sorti. Mo konn mo karakter, e tou sa bann manm lopozision la, ena fwa, mwa, mo get li lor televizion, mo resanti sa. E mo ena enn karakter, e pa zis mo tousel ki ena enn karakter, ena boukou dimoun dan sa parlman ki ena enn karakter. Me nou bizin kanmem depasione kan nou analiz seki pe arive dan nou parlman. Li pa anodin, li enn zafer bien kalkile, ki depi, get sa, Anirudh Jugnauth kan ti Premie Minis, li ti bizin enn Speaker ki kanmem protez so lintere, me pa protez lapersonn. Par kont, Pravind Jugnauth, li, li bizin enn babysitter an permanans. E Phokeer, li vinn zisteman, e se pa selman Phokeer. Ena enn miltitid de bann mekanism ki met an plas pou protez Pravind Jugnauth, pou kapav, kouma dir, parski ena bann kestion anbarasan, gete, parlman li la pou bizin poz kestion, pou bizin rann repons. Donk, rol de bann backbencher finn redefinir, se pa selman le rol de Speaker ki'nn redefinir. Wi. Se rol bann backbencher, savedir sakenn, bann backbencher di gouvernman, se bann pantin. Sakenn ena enn rol. Wi. E kan ou get li bien, kan ou get par exanp PMQT, ena fwa ou trouv enn kestion ki'nn poze par enn backbencher, e le Premie Minis dir enn zafer, kan ena enn kestion siplemanter ki le Premie Minis pa sipoze okouran ki supplementary pe vini, me ena enn documentary evidence ki li kone ki li pe donn sa. E kan nou get Speaker, ena fwa, li donn lasans a bann dimoun koze, ki sa bann dimoun ki donn, li fini kone tou li. Doolub, enn habitual, so, se enn parad ki, kouma dir, ki vini fer. Laba isi fer planting dan parlman. Dan kestion, wi, wi. Dan kestion tou. Donk sa li kler. Si zordi bann-la pe ekout nou, li bon bann-la konpran ki mwa, mo enn dimoun andeor, e kouma mwa, ena de milie de bann dimoun ki get sa lor televizion, e nou konpran zwe la. Nou konpran ki le Speaker, e seki interesan, seki Ehsan dir, le sanzman li vinn post-Covid ou pandan Covid, la li aksantie. Li aksantie parski ena boukou zafer pou kasiet, Ena boukou kiksoz ki, gete, Phokeer pa pou laba par azar. Ou'nn dir taler la dan introdiksion, se le swa de Pravind Jugnauth. Exactement. E le swa, li vinn pou enn dimoun ki, kouma dir, pou li dilo lor bred sonz sa. Li sakrifie so integrite, li sakrifie so limaz, li sakrifie so nom, so fami, tou zafer li kapav sakrifie. Bann nomine politik du MSM koumsa. Osi lontan ki li kapav vinn protez, parski seki konte la, dan lepei, toultan mo'nn dir sa, ena enn sel piti ki inportan dan sa pei la, li apel Pravind Kumar Jugnauth. E dan parlman, tou seki la bizin mobilize pou protez li, protez so limaz, protez so lintere. Pravind Jugnauth ena enn serie andikap ki nou kone, se lakominikasion. E parfwa, li maye lor sertin bann kestion, li pa kapav, e boukou de fwa. Dayer, souvan, mo'nn ekrir bann lartik kot mo'nn dir, ena enn patolozi de mansonz dan plizier bann kiksoz ki, li sorti so bann template. Donk la, ou ena, kan ou trouv bann ti papie pe koumans vini, alepok, Sir Vinod Bashah ti la pou kapav rapel bann anekdot de lepok. Ki ti papie ou pe koze la? Bann ti papie ki vini kan soz pa pe kone. Pa seki non, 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 non. Non, sa mo pa kone, me selman, ena bann papie ki vini, lerla ou trouv li, enn sel kou li rekinke, li rapel enn anekdot, sipa ki ti arive, sesi ou sa, Ramgoolam, ou Navin Ramgoolam, lerla li vinn zistifie sa. Me seki interes nou zordi, se pa sa sirk la. Se kifer le parlman, li enn batiman, li an beton. Li an beton, li an dibwa, li an tou. Me seki arive a linteryer, se bann dimoun. Se kalite sa bann dimoun la. Se konpetans sa bann dimoun la. Parski bann kestion ki poze dan parlman, se bann kestion dintere piblik. Wi. Se bann kestion ki, se pa enn dimoun inn reve aswar, gramatin li dir, ey, se pa 2 er dimatin, li dir, mo bizin poz sa kestion la. Se bann kestion ki sorti depi bann mandan, se bann kestion ki li interpele par bann dimoun atraver lepei, depas, parski li pa zis okip so sirkonskripsion, parey ena bann lopozision ki al partou. Me get par exanp, Ehsan Juman, gras notaman a ou, nou konn le skandal Molnupiravir dan parlman, ou'nn amenn boukou linformasion lor la, an term dokiman, pa ki'nn liste. Non, me pa ke sa, ena boukou kiksoz ki mem lapres, mem nou mem, mwa, mo'nn revele, me ki par laswit nou expect, repran dan parlman. Nou expect ki repran dan parlman, me malerezman, nou kone ki kan sa bann kestion la ale, ou gagn bann parad ki fer, ki pa reponn, ki anpes, ki dayer, zot ena le PNQ, ou ena 30 minit, donk boug la kapav explik ou listwar di mond, lerla li vinn 2 minit lor so repons, apre Speaker dir ou, time up, vinn lor PMQT, sa kou la ou trouv enn parad, li vinn lor PQ, bann la dir ou koumsa pou table, repons ki zame zot table, me finalman, se enn sirk ki zot pe boufonn non selman zot mem, me zot pe pran sa lepep la pou bann inbesil. Ek zot kone ki lepep la kone. Wi, me Phokeer pa fer erer, Phokeer se pa enn komik, Phokeer, ou kone, souvan mo trouv bann konferans de pres gouvernman, li enn mission man exakteman, ki bann konferans de pres ki fer par bann reprezantan gouvernman, apre zot dir koumsa, be ou kone, bann lopozision inn provok le Speaker. Li kouma dir, kan mo tann sa, ou kone ki mo panse, kouma dir mo vwazin lor so laport inn ekrir chien méchant, pa agas li. Ou konpran? Pa avoy ros, pa fer kiksoz, li pou mord twa. Hein? Se koumsa ki, kan Bobby Hurreeram vinn dir tou sa la, limaz ki vinn dan mo latet, se sa. Pa deranz li. Pa rod sikann ar li, sinon li pou mord zot. Me selman, sof ki sa la, se pa lisien ou vwazin, se Speaker. Non, mo pe dir ou, mo vwazin, se pa Bobby. Donk, se enn zafer ki kanmem, li fatig dimoun. Parski sa parlman la ariv enn staz, wi, koumansman ou riye, ou riye, ou badine, ou dir, get sa bann la pe fer boufon, me alafin, fer boufon kisannla? Anou. Wi, wi, wi. Anou. E seki pe arive la, aster la, zot inn gagn labitid, la, zot pe bouldoze, zot inn ariv zot vites de krwazier, zot fer seki zot anvi. E ena bann detay ki nou pa obzerve. Dayer, seki pase sa semenn avek Patrick Assirvaden, li tre grav. Li enn skandal. Li enn skandal, li tre grav. E mo ti a kontan interpel le minis Callichurn lor enn zafer, mo trouv li lor enn senn, li ti al koze, li dir limaz seki inn arive avek sa anplwaye MBC la. Yer zot inn fer enn reportaz, yer zot inn fer enn reportaz lor so fami. Li fer le tour du monde. Me sa limaz ki pe gagn dan nou Lasanble Nasional la. Me tou le semenn, li fer le tour du monde. Wi. Right? Nou larize. Nou abitie ri, nou dir Lafrik, me nou larize du kontinan. Ale, bliye nou pou enn minit, me Ou kone, defwa, ou dir laverite san ki ou panse ki linpak li pou ena. Kan enn statesman kouma Wavel Ramkalawan, prezidan Seselwa, inn dir nou pa sivilize, nou parlman pa sivilize. Kwaki apre, li kapav kre bann insidan diplomatik, li repran so bann mo. Me enn fwa ki li'nn dir, li'nn fini dir. Ek mo panse boukou dimoun dakor avek misie Ramkalawan. Kan mo dir enn zafer ki se enn sema. Le sema, li pa aret, li pa koumans avek Phokeer, li aret avek backbencher la, li. Se enn ansam, tou seki zot inn amene an term lalwa, an term regulation ki modifie bann lalwa ki parfwa konstitisionel, bann zafer konstitisionel ki zot pe modifie by means of regulation. Par ICTA, drwa laparol. Mo pou dir ou enn zafer ki boukou dimoun pa'nn gete. Al lor paz Lasanble Nasional. Al get sa paragraf ki konsern le Speaker. Enn zafer ki'nn azoute. Right? Li dir ou koumsa, because Erskine May, right? Any criticism of his actions outside parliament may amount to contempt of the National Assembly. Inn azoute, ah. Nouvo sa. Wi. Nouvo sa. Savedir pou li kapav pran sa bann aksion la. Savedir, lor paz Lasanble Nasional, ziska sa, le rol de Speaker, zot inn azout sa la. Zot pe manipile. Ah, savedir tou seki ou dir an deor. Savedir seki mo pe dir, anfin, normalman, li tous enn parlmanter. Parlmanter. Me kot sa drwa, parski la, ena enn zafer. Le Speaker, se enn non-eli. Wi. Le Speaker aktiel. Wi. Li enn non-eli. Li pe deal avek bann reprezantan di pep. E kifer nou met sa provizion, bann dimoun dan zot sazes ti fer sa provizion pou enn non-eli kapav vini. Se parski kapav par moman ou pena sa dimoun ki ena sa miltitid de konpetans. Mo dir bien la miltitid de konpetans pou zer enn parlman, pou prezid le travo enn parlman. Me la, seki Phokeer ete, mo pa krwar ena kit konpetans ki nou kapav dir ki aport kiksoz a sa pei la, a sa lepep la. E Sanjuman, zis enn zafer taler la ou ti pe dir ki le Speaker, li sanksionn dimoun pou tou bann, sirtou dan lopozision, pou tou bann zafer inexak ki zot kapav amenn dan parlman. Farah Domia ti pe rod sanksionn li lor sa kestion de fos papie ou whatever. Me la, Shakeel Mohamed inn reysi amenn so PNQ tre bien mardi dernie, avek kalm, ek Speaker Phokeer pa'nn reysi provok li pou ki li pa kapav, li'nn rod bann kestion direk depi Pravind Jugnauth, ek li paret ki Pravind Jugnauth inn tase dan sa PNQ la, parski mo pou dir ou enn zafer, ena zafer li'nn dir non, li pa rapel, non, se pa vre, me la nou'nn trouv enn dokiman inn sorti, kontra valer 6.9 milion, ki Pravind Jugnauth mem inn donn instructions lor la, sa inn marke, me eski ou panse ki Speaker pou take the leader of the house to task lor sa zafer la, parski li inexak seki li'nn dir dan parlman, pou pa dir manti, se enn mansonz. Donk, toudabor, explik nou vre seki sa zafer, latitid Speaker mardi. Lindi, mo'nn fini dir zot tou, mo bann kamarad parlmanter lopozision, mo dir demin nou pou gagn Speaker dosil. Parski seki Speaker inn fer, seki nou'nn temwagne, mwa, Patrick Assirvaden avek Adil Ameer Meea, inakseptab. Pe fer trikaz lor tiraz osor. Ou pa'nn remarke dernie tan, ki bann kestion ki vinn premie lor lazanda? 30 minit ou pou pran lor Agalega, lor bann size ki, kouma dir, lor Ramgoolam. Sa vinn premie. Bann la inn sanz lereg. Letan nou'nn ale, nou'nn met zot devan zot larealite, nou'nn pran seki lakor ki ti signe ant bann whip di gouvernman e de lopozision, signe sir papie, e Lasanble Nasional, zot inn fer lekontrer. Letan nou'nn met devan lefe, lerla Speaker inn fini kone, li pou al, kone mo pou dir ou enn zafer, Speaker, li deside, li fer seki, me selman ena enn reg. Me li'nn al alankont de sa. Me nou'nn met li devan sa e nou'nn dir, si li kontigne, si li persiste, nou pou al lapolis. Wi. E mo pe dir ou enn zafer, nou'nn gagn Speaker, lerla landime mardi, li'nn vini bien dosil, li'nn vini, li'nn lir seki ena pou lir, lor seki pase, li'nn ekrir enn let, bien ekrir, pena pou dimann eskiz, nanye, li'nn fote. Ou kone ena de zafer. Swa li abitie refer bann ka DPP, lapolis, swa Patrick Assirvaden, mwa, avek Adil Ameer Meea pe koz manti, li met enn kes lapolis kont nou, ki nou pe vinn dir, nou pe vinn met terni so repitasion ek so biro, so repitasion, kan nou pe vinn dir ki li pe trik tiraz, swa li vini, li servi so pouvwar pou li sispann Patrick Assirvaden. Lor sa pwin la, ena de zafer ki mo pa dakor avek Esham. Dabor, lor sa zafer tiraz osor la mem, li enn aberasion. Pa ti ena avan sa. Right? Pa ti ena avan. Ou kone, sa, le parlman, li zwenn enn fwa par semenn, normalman, apart kan ena bidze, apart kan ena bann la. Tou kestion inportan. Me tou kestion, li ena enn inportans egal. Wi. Donk, ou kone, sa gouvernman la, an 2014, li amenn kanpagn lor tem nasion zougader. Ou mazinn ou zordi, ziska tan parlman pe bizin fer tiraz osor, depann ou lasans, fer enn tiraz osor pou gete ki kestion vini. E sak pwin, e les mo fini lor la. E lopozision zame ti bizin dakor ki fer tiraz osor. Mo espere Esham pou kapav rekonet sa e amenn bann sanzman dan bann soz ki vini. Les mo fini lor sa tem la. Right? Seki Patrick Assirvaden, Ehsan Juman avek Adil Ameer Meea, zot tenir bann propo andeor lakour Lasanble, zot fer konvok enn pwin de pres kot zot ti dir sertenn bann kiksoz. Zot sort dan biro clerk. Sa se enn zafer ki'nn pas andeor parlman. Right? Par laswit, Patrick Assirvaden inn avoy enn let o Speaker. Donk, si ti ena kiksoz difamatwar ladan, ena enn arsenal legal ki le Speaker ti kapav ena rekour, lefe ki Patrick Assirvaden inn avoy li enn let, enn let ou reponn par enn let. Right? Aster, kot Patrick Assirvaden inn fote, seki kan le Speaker inn met enn piez divan li, li'nn rant ladan kare kare. Right? Kan le Speaker dimann li eski withdraw sa let la, e li rant dan enn konversasion avek le Speaker, e lerla le Speaker rapel bien, de fwa li dir, "This will go in Hansard." Seki fer, li ofisializ li in the House lerla. Li ti sifi ki Patrick Assirvaden dir li, "Get sa, mo'nn adres ou enn let, ou reponn mwa par enn let." Parski kouma ou'nn dir zis avan, si li pa satisfe avek deroulman, li bizin al lapolis ou al lakour. Me se baz lor sa repons ki Speaker pou donn li la, ki Patrick Assirvaden kapav al met enn kes ou al lapolis. E la, seki le Speaker inn fer, e ena zafer pli grav ankor, lansien whip de lopozision, lansien lider de lopozision, inn vinn dir piblikman ki sete pa koumsa avan. Pa koumsa avan kwa? Savedir tiraz osor la, sete pa kodifie. Savedir pa ti kodifie, parski problem la ki ti ete? Ti ena enn tiraz osor avan, e tiraz osor la ti bien repertorye kestion e dimoun ki formil kestion la. Zot finn kodifie li pou personn pa kone. Depi kan inn kodifie li? Sa mo kestion. E seki, non, bann la, se premie tiraz ki zot ale. Non. Ofe, nou gagn sertenn sispision. Se bazan lor bann kestion kan nou pe trouv regilierman, trwa dernie sesion, hein, apre rantre parlmanter la. Nou pe trouv bann kestion, mazinn nou, nou ena tou sa depite de lopozision la, nou tou pe avoy kestion, me a sak fwa, trwa, kat backbencher ki ena dan gouvernman, zot kestion ki pe vinn premie. Se pou sa, mwa, normalman, enn dimoun ale sa. Ti whip lopozision ki ale, me Patrick Assirvaden, le nouvo whip, li dir mwa, "To kone, mo ti kontan parski mo panse, nou pe panse, nou." La, li dir mwa, li dir, "Adil, be vini nou al ansam." Lerla ki nou trouv sa de visu, parski avan ti ena, nou panse ena li, me letan nou ale, nou trouv sa. Me nou met bann la devan bann fe. Me apre, seki inn arive, inn arive. Wi, petet ou ena rezon, hein. Wi. Speaker, selman enn zafer ki mo bizin dir ou. Li inkonsevab ki Patrick Assirvaden, kone, ant Speaker ek Patrick Assirvaden, ena enn dimoun pe koz manti. Bien sir. Si Patrick Assirvaden la devan, dan parlman, li dir koumsa, wi, petet li'nn zwe so taktik, li'nn servi so pouvwar, so pozision, me si sa ler la, Patrick Assirvaden dir koumsa, be, li'nn dir, li pa prezant exkiz, li pa bann zafer koumsa. Be savedir, Non, me sa, dimoun, enn zafer ladan nou rate. Dimoun pli inportan ladan, se ni le Speaker, ni Patrick Assirvaden. Se clerk. Se clerk Lasanble. Se clerk. Si clerk la, e mwa, mo panse, mem ziska ler, se Patrick Assirvaden bizin al port enn plint, parski ena bann serious suspicion, e se le clerk ki pou bizin. Wi, mo panse Patrick Assirvaden, Patrick Assirvaden inn dir li pa ti satisfe ditou de latitid de la clerk. Ki'nn arive koumsa? Ekoute, letan nou'nn al laba, mo explik sa, hein. Letan nou'nn al laba, sete lavey di 1er me, bel organizasion. E nou demann clerk ek tou so bann staff. Nou dir li, be, normalman, ou pe donn sa kod la. Be sa kod la, be ki kestion sa? Wi. Savedir, lerla li fer nou konpran se Speaker ki ena, li ki pou deside ki kestion ki pou vinn dan sa kod la. Savedir, li rann kadik, savedir, par exanp, li rann kadik sa tiraz o sor la. Par exanp, lor kestion kod for, se Speaker ki'nn swazir ki pozision li pou ete. Exakteman. Exakteman. Eski li kapav vinn deny sa? Non, mo dir ou la. Li donn nou enn kod DB. Wi. Ok? DB, personn pa kone ou kestion sa, so kestion sa, e sa so kestion sa. DB inn sorti nimero 1 la. Li atribie sa. Be lerla li dir koumsa, be sa, be mo met Ratienne. Me personn pa kone. E ki rezon ki li donn nou la mardi, letan tou sa buzz la leve lavey 1er me la? Li vini dir, we, be ou'nn trouve la, be premie kestion, se Reza Uteem so kestion. Be li sifi ki li fer Reza Uteem so kestion vinn premie. Wi, wi, li fer sa par expre. Li pa sanz nanye la. Wi, wi. Be mo pa kone si pa li servi mem so lespri kan li fer bann zafer, ouswa li vinn dir sa. Non, get sa, li tro obvious. Lapopilasion pe tourne. Apre, get sa, lakalite de bann, ena bann kestion. Par exanp, gete, Joanne Tour, li ena toutafe drwa anvi, mo ti ena enn kestion ki ti ena lor konteni kof lansien Premie Minis, kot ti donn detay so konprime, tou bann konprime, lerla Pravind Jugnauth pe dir tel konprime, ki li fer ou sa. Ki Kavin Doolub ou Joanne Tour, zot drwa lezitim pou kone ki konpozan sa bann konprime la, kan zot ena lintere partikilie pou bann rezon X, me se pa lintere piblik, se pa lintere de bann mandan ki zot defann, e li kler sa lapros, sa lapeti, mo kapav dir mem, ena enn sadism dan reponn sa kestion la, e lafason deroulman sa zour la, se enn de bann zour pli som dan listwar nou parlman, parski kifer, nou pe pervertir seki nou apel le temple de la démocratie, li'nn vinn enn esafo de la démocratie, e le bourreau est nul autre que Phokeer. Mervyn, les mo dir ou enn zafer. Kavin Doolub poz enn kestion lor konteni kof. Se seki ansien depite Jhugroo inn fini poz sa de fwa, trwa fwa dan parlman avan. Li ena anvi kone, li enn depite, li anvi kone ki ti ena dan kof. Fine. Wi. Premie Minis, seki Ratienne inn dir, inn explik tou ki ena. Mem kestion, Joanne Tour. Ou kone Joanne Tour, li enn depite dan lasirkonskripsion nimero 4. Nimero 4, wi. Ou kone ki kantite problem ena dan nimero 4? Notaman inondasion. Ou kone konbien lakaz inn inonde dan nimero 4? Ladrog. Ou kone ladrog pe fer ravaz dan nimero 4? La, zordi la. Ki ena problem drin, tousala dan nimero 4? Zordi, ler ki nou pe koze la, mo fek aprann, sa misie ki'nn gagn bate dan riks ki finn ena, Camp Yoloff. De trwa zour, Camp Yoloff la, wi, li'nn desede. Wi. Mo aprann ki sa lorizinn la, se petet li lie avek ladrog, sorti dan sirkonskripsion nimero 4. Joanne Tour. Delo pa gagne dan nimero 4. CEB toulezour pandan plizier semenn pe ale, pe koupe. Joanne Tour pa trouv sa inportan, lopital Montagne Longue ena tou sa problem la. Li pa trouv sa inportan pou li vinn poz enn kestion lor so sirkonskripsion ki so bann mandan pe soufer. Li vinn poz enn kestion ki deza ena repons dan Hansard, li sifi ouver, li kone ki ena dan kof Navin Ramgoolam. Se sa, mo dir ou, zordi, ou nou pe koz Speaker taler la. Ou kone, mo santi enn bon parti de mo manda inn gase par le Speaker. Wi. Parski mo ena bann kestion ki mo amenn Lasanble Nasional pou eklersi lapopilasion, wi, pou dimoun kone, pou nou kapav amenn bann mezir korektif dan lintere lanasion. Mo donn ou trwa lexanp. Wi. Sa semenn la, mo poz kestion. Kestion pa'nn vini, hein, pou bann rezon risler, et cetera. Mo poz enn kestion lor Labank de Maurice pa'nn depoz So bilan. So bilan anuel. Wi. Nou an avril, depi septam, sa inn pre. Wi. Be nou anvi kone kifer. Ou kone kan bann la depoz sa bilan anuel la? Zis apre ou kestion. 10 minit avan mo kestion. Pou ki minis la kapav vinn dir, be, fini depoze. 10 minit avan mo kestion, depi septam, pa'nn fer li. Aster ler mo get bilan la. Be, bizin ena kiksoz ki fer. Mo vini. Mo pa pe vini pe poz enn kestion, mo anvi gagn bilan anuel Banque de Maurice. Wi. Mo panse, mo kone mwa ki mo pe rode. Be letan mo gagn bilan la, be efektivman, la Banque de Maurice inn donn loan bann commercial banks à la hauteur de 9 milliards roupi. Be ki sa commercial banks la, sa? Dokter Boolell inn poz enn kestion. Li'nn dir, be eski Silver Bank inn gagn anprin avek la Banque de Maurice? Nou anvi kone. Be lakoz sa ki bizin kasiet bilan la, pou nou pa kone ki donn. Me Silver Bank la, kouma dir, li ena enn lame protektris lor li, sa. Sa si mo pou rakont ou lor Silver Bank. Non, nou pou fer enn zoli ti lanket lor la, wi. Parski mwa, mo konn Silver Bank bien, zis enn parantez. Get kot nou pran la, pou mo kapav explik dimoun kan nou poz enn kestion, kan enn kestion vini, enn minis reponn, vwala kot nou kapav arive. Bon, an pasan, mo dir ou 2 minit lor Silver Bank. Kone tou sa saga Silver Bank ki pe deroule la? Ou kone kisannla ki dekouver sa? Enn internal auditor dan labank Silver Bank. Enn anplwaye. Inn fini sanksionn li, met li deor. Enn anplwaye Silver Bank. Wi. Li, li'nn trouv bann maldonn, li'nn trouv falsifikasion, li'nn trouv enn pake kiksoz. Ou kone ki bann la fer ar piti la? Bann la sispann li. Sispann li. Bann la sispann li, mwa, mo dir ou enn zafer, enn konversasion prive sa, mo trouv sa inakseptab. Piti la vinn get mwa dan biro enn zour vandredi. 4 er li vini, mo dir, be to ena otan kouraz to ena? Mo dir, be regilater ki apel la Banque de Maurice, be ki li al verifie? Si nou trouv seki inn pase dan Silver Bank la, be mazinn ou dan lezot labank, kisannla ki pe al verifie? Bien, enn lor enn milion sa, ou gagn enn dimoun dan enn labank, li, li pou al dispoze e kopi enn mail la Banque de Maurice pou li dir ena kiksoz ki pa korek dan labank kot mo pe travay. Li, lerla bann la sot so latet, mo koz avek gouverner la Banque de Maurice toutswit. Li dir mwa, mo dan avion. Mo pe aterir la, taler mo koz ar twa. Vre, mi selman. Mo dir li, be kouma zot kapav fer sa? Li dir mwa, mo pa okouran, me selman mo pou look into. 9 er aswar, li telefonn mwa. Li dir mwa, mo pa'nn al lakaz, mo'nn al direk labank. Labank, mo'nn konvok mo bann deputy governor, et cetera. Efektivman, nou pe reinstate sa oditer la. Nou pe reinstate sa oditer la, e nou pe avoy sa lor conservatorship. Mo dir, fine enough. Be, sa ve dir boukou kiksoz. Nou pe koz la Banque de Maurice, be ki so rol? Si, ale, sa garson la inn al trouv sa, nou pe koz enn labank inn al ferme, pou al ferme, pou bizin ras so lisans, pou mwin ki sa, Bramer Bank inn ale. Wi. La, nou anvi kone la Banque de Maurice, ki so rol, e mo pou dir ou al pli lwin, sa 9 miliar la, kisannla li'nn donn loan? Ki labank sa la? Bonn poz kestion. Li pa kapav anpes nou panse ki li'nn donn mazorite ladan Silver Bank. Mo poz enn kestion, mo al lor enn emision radio, mo gagn le minis Bobby Hurreeram. Personn pa ti kone si pa ena enn konpagni dan NDU prive. Wi. Ek nou lamone gouvernman, tou inn fer sa pou kontourn le sistem. Pou pa rann kont. Pou pa rann kont. Li depoz enn dokiman. Mo dir li, be, minis, zantiman, hein, mo pa'nn abwaye, zantiman. Mo dir li, minis, be ou pa ti panse ti bizin pran sa DICL la, lor Regulation, Public Procurement Act, azout li ladan parey kouma ena bann lezot institision, bann lezot konpagni, met li lor la, li swiv mem protokol ki public procurement. Li dir mwa, efektivman, be nou, nou swiv protokol public procurement, nou genuine nou. Premie lor so lalis, li donn mwa enn lalis, 84 milion roupi enn kontra. Wi. Li donn sa lor clause, kouma apel sa? Restricted bidding. Restricted bidding. Wi. 5 milion roupi public procurement, ti bizin open bid, open bid. Li 84 milion. 84 milion, restricted. Cinq, enn sel dimoun gagne. Aster la mo pran so lalis. Restricted bidding, a konbien dimoun? Cinq. Cinq. 84 milion roupi. Be ler mo get lalis la, aster. Wi. Sa konpagni ki gagn sa kontra la. Wi. Be limem, li em bid partou li tousel. Nou pe koz 100 milion, 80 milion, 150 milion. Li rafle boukou ladan. Be la, mo ena enn, letan mo ena 230, 235 milion roupi. Mo kapav dir ou tou, Transinvest. Li pe fer drin dan Kantorel. Me pa Transinvest ki pe fer drin dan Kantorel. Me li soulwe, li soukontrakte. Soukontrakte. Be nou, nou pou pey sa. Leve pile. 1 milion roupi, nou pou pey sa, ler drin pa pou fer bien, kouma pou fer sa? Aster enn lot, get mo pe dir ou la, Nazareth, Tranquebar, tousala, lot zour la. Mwa, mo amenn let, mo montre li. Mo montre tou dimoun. Li pe dir koumsa, bann la kapav vinn fote. Sa konpagni la inn fini ekrir. NDU. Li inn fini dir li ena problem laba. Li inn fini dir li inn fini tir tou anba lakaz, lakaz la pou grene. Be kisannla ki pou pey sa la? Wi, li ti pe koz, otan zafer ki nou koze. Get parlman, parlman sipoze bann plas kot diskit sa. Enn kestion. Enn sinp kestion. Mo demann li, DICL, be, mo demann li bann kestion, soz, me letan depoz repons. Be deryer sa repons la, ena miliar roupi. Ena miliar gaspiyaz, ena lavi dimoun. Eski ou ti kone, mo poz enn lot kestion, mo demann ki bann, kan poz enn kestion parlman, ki fer mo dir mo travay, mo pa'nn resi fer mo travay kouma bizin. Eski ou realize zordi, mo poz enn kestion mardi dernie. Ou avoy ou zanfan al aprann medsin. Li pran 5 an, li al liniversite, ou depans tou ou kas. Li vini, li al fer 18 mwa internship dan lopital. Li gagn 26 000 roupi stipend. Nou pe koz enn medsin la, ou depanse, ou fer li aprann 1 an edmi, li gagn 26 000. Li gagn 26 000 roupi. Ler sa 1 an edmi la ki fini, li bizin vinn medsin. Aster, depi li fini fer so internship, pou pran enn bann ane pou li fer enn exame Medical Council. Li pa travay nanye la, li vinn somer la. Li pa pratike, li pa gagn drwa fer nanye la. Be medsin la, li nepli medsin, enn bann ane ou met li asiz lakaz, si li ena travay manev mason, li travay manev mason. Apre enn bann ane, ou ale, ou al dir li fer lexame. Be si li pa reisi dan lexame, li dir ou, ena enn medsin, inn pran sa lexame la set fwa. Ena enn medsin inn pran sa lexame la 10 fwa, 10 an. Parski dan 1 an ki li pe fer enn kout, li dir mwa, dan 1 an ki pou fer prosenn lexame, ena enn inn fer so internship an oktob, pou ena lexame dan out, septam. Me ou enn paran, ou investi lor ou zanfan, ou fier, ou pe al bazar, ou pe dir mo garson vinn dokter. Li pa pe kapav pratike, li pa gagn so lisans. Me nou pe touy dimoun, nou pe touy profesionel. Me enn sinp kestion. Me ou kone kan nou poz enn kestion. Kestion adrese a Jagutpal, le dokter Jagutpal. Mo poz enn kestion lot zour la, mo dir li koumsa, 14 mwa pa'nn pey overtime dan lopital. Avek konplisite Speaker. Li'nn aksepte. Avek konplisite Speaker. Ou kone ki li dir mwa? Li dir mwa, be si 14 mwa nou pa'nn pey overtime, be, ou bizin realize, ou lalians pou fer pran 4 an edmi. Savedir li bizin enn dimoun bizin al travay. Li bizin kit so madam, kit so zanfan, kit so samdi, kit so dimans, li al travay dan lopital pou li gagn lapey dan 4 an edmi. Li pe vinn zistifie sa la, dan parlman. E nou pe apel sa parlmanter. Mazinn ou, Rajen, nou pe dir tou kestion, li ena enn inportans kapital ek egal. Dan parlman, li konsern lapopilasion avan tou, public funds avan tou, parski tou sa dimoun ki dan parlman, opozision, gouvernman konpri, zot peye par le fon piblik. E kan ena sa dimoun ki pe anpes le travo parlmanter deroul korekteman, Sooroojdev Phokeer, li osi, li parmi le personn ki le mie peye dan parlman sa. Le Speaker de Lasanble Nasional, li gagn par santenn de milion de roupi, e Bondie kone ki kantite alokasion li gagne, ki kantite fasilite, privilez, tousala li gagne. Dernie fwa, inn rod servi fon piblik pou aste enn lakaz tou pou li, dan Floréal, kouma ou kone. Mintnan, Rajen, be, e sa seki inn dir nou la, ena bann dosie akablan, bien grav ki konsern fon piblik e ki pe dilapid fon piblik. Me mazinn ou tou sa depite dan lopozision la, ena omwin enn dosie sanblab koumsa, e taler la inn servi le mo goalkeeper, me Sooroojdev Phokeer pe anpes laverite vinn an piblik dan parlman, e kan enn dimoun fer koumsa, be ki nou kapav fer la? Li pa fit for the post. Se pa zis enn kestion, kouma mo dir taler la, Sooroojdev Phokeer. Mo pa konn bann manm de lopozision, komie dosie kisannla ena, dimoun ki la, zordi mo kone, pran depi lopital ziska laeropor, partou li abitie, bann la tret li de planting, tou sa kouma, li al plant bwat pomdamour, li al plant spaghetti, inzisteman, hein. Right? Me mwa, personelman, mo koz pou mwa. Wi. Mo ena sifizaman dosie, mo ena sifizaman kestion pou ranpli enn manda. Mo dir bien enn manda. Zis mo pran sa dernie 9 an ki sa gouvernman inn an plas, li pe koz Silver Bank, li pe koz bann kontra konstriksion Covid, ou kone, mo pran sak institision dan pei la. Mo pran zis bann asa ki'nn fer pandan Covid. Kouma inn manipil bann kiksoz. Bann dimoun ki ena drwa sign ziska 500 000 roupi. Kouma inn fer kontrakter, sertin kontrakter, mo dir pa milion pe done finalman la, hein. Avoy bann kas li an bout bout, 450 000, 450 000 pou done. Me kan ou fer kont la, se pa miliar. Mo ena kestion lor fon NPF, 150 miliar ki dimoun pa kone kot inn ale. Mo ena kestion lor State Bank, lor Air Mauritius, lor tou sa bann institision la. Me personn pa le, pa interese, ni sa lepep la, enn gran mazorite dan sa lepep la, parski zot okipe, zot ena zot prop problem, zot ena prop douler, e enn bon parti pa kas latet, parski tan ki li pe gagn pou li, li pena problem. Me zordi, ou kone, mwa, mo pe asiz la, dan ou plato, pe al fer plis ki 6 mwa ki mo case inn fini ekoute, mo pa pe dir case la pe trene la, lor ranvwa eleksion minisipal, e ki mo ankor pe atann enn zizman. Savedir, si Lakour Siprem, mo pa gagn lazistis, si dan parlman, mo pa gagn repons, si dan tou sa bann institision la, inn gangrene, me ki nou reste dan pei la? Se pa inikman Lasanble Nasional ki paralize, se tou enn ekosistem ki'nn met an plas. Me Rajen, mo bizin dir twa, Lasanble Nasional, se enn sinbol. Non, li le sinbol. La, kan Lasanble Nasional koumsa, ki fer, demin, to pou al dan ninport ki institision. Li pouri partou. Li an parti, parski ki fer, sakenn kouver ledo so kamarad la. Dan Lasanble Nasional, nou kapav poz kestion. Bann la vini avek bann diferan parad. Sa, se enn public and private company, Use Companies Act. Kot inn ekrir, kot inn ekrir. Mo panse Rajen ena rezon dan sa sans la, parski tou sa bann body la, ena bann magouy, maldonn pe deroule, e nou sipoze konn sa dan parlman. Me parlman, li'nn vinn enn plas kot pou kasiet sa bann verite la. Ou kone, l'ICAC, mo'nn dir li plizier fwa, l'ICAC inn vinn enn, anfin, nouvo l'ICAC, oubien so FCC, li'nn vinn, le Red Triangle, se enn simitier kot al anter skandal. Le parlman isi parey. Le parlman, li, ou kone, li, kouma dir sa, anestezi, soz la, li, speaker la, li, kouma dir, anestezis li. Tou kestion ki ou avoye, li bizin kout soz, kout pike li. Pa gagn drwa poze, pa gagn drwa koze, pa gagn drwa fer nanye. Ou lakour, ou tou parey la. Ki arive la? Get mo pran enn sinp exanp. Ou ti kapav explik nou, taler la, mo ti poz ou sa kestion la, sa zafer logo dizital la, e kouma Pravind Jugnauth pa'nn dir laverite dan PNQ. Mwa ki, wi, wi, mo trouve sa mem, mo ouver li devan. Paz Facebook, ler, ou kone, Speaker, kouma Shakeel Mohamed poz so PNQ, mo lev mo lame. Bann zournalis ki laba inn trouve, mo lame res leve mem. Parski mo trouve Speaker pe, Premie Minis pe induir parlman an erer. Li pe dir ki zame li inn interfere. Li pe dir ki kabine ki'nn aprouv bann kontra. Alor ki PS pe adres sa STC, enn let, li pe dir, li pa'nn dir zis, kouma dir, inn aprouve la. Li pe dir instruction from high level committee. Chaired by PM. Chaired by PM. Bo Digital, nou kone, se enn konpagni Yogida Sawmynaden, so bann kamarad ki inplike dan skandal 300 milion roupi dan Covid. Wi. Aster Bo Digital, so direkter, aple pou donn enn lanket dan l'ICAC. Bonomali, non? Mo panse. Wi. Inn aple pou donn enn lanket dan, be, inn apel li. Savedir, ena kiksoz ki pa korek. Lakoz sa, l'ICAC inn apel li. E mo, si mo pa tronpe, li et arete tou. Li lor enn bail tou, si mo pa tronpe. Be 4 an apre la, 2020 sa, zordi nou an 2024, plis ki 4 an apre. Be Premie Minis inn aprouv sa, Premie Minis inn, sur l'instruction du Premier ministre High Level Committee. Mo pa pe dir Premie Minis inn fote mwa. Kapav li ena so explikasion pou sa. Me l'ICAC pa ti bizin apel Premie, nou problem, pa dir ki... Non, non, ou pe fer erer, Eshan. Pa kestion li, ou pa kone si pa li fote. Non, non, atann. Li pa posib ki enn high powered committee pena proseverbal. Non, atann, atann. High level committee, wi. Mwa, mo problem, Premie Minis, apre 4 an, Kifer, malgre ki inn aret sa boug la, kifer pa'nn apel Premie Minis pou enn explikasion lor la? Non, me Ishan Juman, nou pa kapav kontign donn benefis di dout a sa High Level Committee la. Mwa, ale, bann konpagni la, bann konpagni la, zot direkter, ziska Jonathan Ramasawmy tou, kouma dir, inn bizin demisione depi STC. Sa bann konpagni la, zot direkter arete, me dimoun ki'nn tir sa komite, ki'nn donn zot kontra la, li dir, mo pa konn nanye. Nou bliye dan PAC, ti dir, ti donn instriksion verbal, tou. Sa resi la la. Ki lapopilasion konpran, bann ki pe ekout nou la. Ou al dan ninport ki lopital, ninport ki biro zordi. Ou kone ki apel enn kamera, thermal camera. Thermal camera. Wi. Ou rantre, li kout 50 000 roupi sa. 690 000 la. 690 000 roupi. Samem sak fwa mo dir, ou kone, mo pran sa papie la. 6,9 milion. Mo pran sa papie la, ou kone, zame mo ti fek eli sa. Ti an me, zin, mo krwar zin par la sa. Mo fek eli. 2020. Paul Bérenger dir mwa, to pa gagn drwa fer sa. Bann lezot, bann senior, hein, Navin Ramgoolam dir mwa, to pa ti bizin fer sa. Mwa, mo dir koumsa, de bonne foi, mo dir koumsa, mo bizin ICAC. Mo pran tou sa bann dokiman, mo ale, mo donn ICAC. Mo dir li, get sa, 690 000 roupi, enn zafer koumsa. Enn mas, sa mas ble ki nou gagn. Bann la dir ou pa fer sa, parski zot kone ICAC pa pou fer nanye. Non, bann la dir mwa, be to pa ti bizin, parski to pe al donn ICAC. Mo dir, non, be mwa, mo dir, mo fek eli. Mo dir, mo ena bann informasion kot bann la pe segn enn lepep a blan. Mo ti dir sa, ansam avek, wi, wi. Mo krwar nou ti ansam sa. Wi. Enn mas, sa mas ble ki nou pe koze la la. Ou kapav aste enn mas koumsa, 350 roupi. Non, se pa milion. Me si mo dir ou, ena institision 350 roupi enn mas, ki vo 350, 350. Ou kone kisannla inn livre sa? Marsan Fler. Ah. Me letan nou trouv tou sa la. Marsan Fler dan Mauritius Telecom la. Wi. Me mo'nn al donn sa bann la. Me get ziska zordi, nanye pa'nn fer, 690 roupi, ou kone, nou pe koz 6 900 000, sa enn detay sa. Pack and blister. Ou kone konbien kestion mo pres poze, parski mwa, mo ti dekouver pack and blister. Mo bizin dir, hein, sa lepok la, Jagutpal pa ti ankor vinn kouma li ete aster la. Letan mo poz li kestion, dan so, kouma dir, li ti ankor nouvo. Wi. Speaker ti ankor naiv, pa ti ankor, e sa nou pe poz enn kestion, li reponn. Li reponn 11 milion ero. Be, li pase sa, hein? Lakantite ekipman, lot, lot, sa. Letan mo asize, mo get sa 11 milion roupi. Mo avoy sa Mervyn Bitton. Mo dir, nou pe koz 450 milion roupi la. Wi. Letan nou pe gete, be mas pe kout 300 roupi. Nou pe, letan fer la, letan gete, nou gagn ventilator, ziska zordi la, la nou pe koze la. Nou fini perdi nou kas. Enn vantilater isi pa'nn gagne. Vantilater pa'nn gagne, ekoute la. Non, pa ventilator, enn vantilater isi nou pa'nn gagne. Atann, ki nou pe fer la? La nou pe pourswiv, nou pe depans kas, nou pey enn bato, nou avoy sa laba, nou pey lasirans. Ou kone depi enn bann ane nou pe pey enn store dan Itali pou nou gard sa la? Seki pa bon la la, nou ki pe peye la. Wi. E Jagutpal dan parlman, li pran langazman. Li dir, mo pena problem lor la, mo pou depoz twa, konbien nou pe peye, sa pena problem. Mo ena bann sif la, mo pou depoz li. Pou al gagn bann ane la, nou pa pou gagn sif la. E enn ti presizion lor la, pack and blister, Nando Bodha ti dir se Pravind Jugnauth ek Yogida Sawmynaden dan High Level Committee ki'nn donn sa non la, inn dir ki se bann la ki pou gagn sa kontra la. Enn presizion inportan, ha, parski personn pa kone kot pack and blister sorti. Pack and blister adres a Misie Joomaye, a Dokter Joomaye. Tousala nou kone sa. Dan ki vites pey sa? Pey sa, mo krwar dan lespas 2 zour, 3 zour, peye sa, pey tou. Tou nou kas inn fini ale. Sa mo dir lapopilasion, parfwa li pa realize. Taler la, Rajen inn dir enn zafer avek rezon. Dimoun la, li pe gete, li korek, so lakaz, li pe gagn so manze, li pe viv. Me avek 500 milion roupi, zordi ou pa ti bizin al klinik. Zordi ou ti pou gagn bon manze dan lopital. Zordi ou ti kapav rant dan enn bis, ou monte, nou dir nou pou donn transpor gratis. Ala, la kot ena kas. Zordi ou rant dan enn bis, ou al kot ou anvi, ou pa ti bizin pey enn sou. Tousala nou ti kapav fer. Zordi, vev ti pou gagn de pansion. Kan li gagn 60 an, li gagn so pansion trwaziem az, plis li gagn so pansion vev. Tousala nou ti kapav fer. Non, me pou res lor sa kestion parlmanter la, wi. Li inportan, ou kone, souvan mo get bann deba, sirtou aswar, ki boukou dimoun pa rod gete. Mo dir ou enn zafer, Mervyn, si fer enn alkotes dan parlman, ou gagn par grap. Wi. Right? Ou kone tou dimoun, e la bann travayer ki pe ekout nou, li bon, bann la konpran zafer. Si ou bwar dan ou travay, met ou deor. Ena plas dan Port Louis, pey ou pou bwar. Pey bwar la tou pou ou. E sa, bann minimum dekorom ki bizin ena. Lerla ou gagn enn ki vini fer enn tay talaz, ti pe koz Shakespeare, ti pe koz tou kalite teat ti pe fer la. Ou bizin gete ki leta, ki nou parlman inn deveni azordi. Li pa posib, e sa nou pe koz ka Covid. Ou mazinn ou poz enn kestion lor rapor dialize. Ou ena bann fami ki'nn perdi mama, papa, granper, tou ladan. Bann la pe ekout ou la, pe get ou la. Wi. Ou fer enn boufon ar sa. Wi. Ou pa reponn. Wi. Ou kone, an ka 1943, kan gagn lafer Anjalay, fer komision Moody's. Right? Dan pa mem de trwa semenn, rann rapor, fini konplet rapor la, rann li piblik, mo pe koz 1943. An 2020, dimoun bizin lager pou gagn komision, pou gagn lanket lor la. Letan gagn lanket la, sa kou la, rapor la pa rann piblik. Personn pa kone ki'nn arive, kouma inn arive. Nou mem pa kapav fer dey konvenableman. E se sa, pena nanye pli pir dan enn pei kot ou pa kapav, ou pa les enn fami fer so dey kouma bizin. Wi. E pena nanye, e pou li fer so dey, li bizin laverite. An deor de tou seki nou'nn koze, bann lezot kestion, bann problem, sa se enn zafer ki tre, tre penib e ki dimoun bizin konpran. Zordi li sa bann 11, bann fami la, demin li kapav ninport kisannla. Bann zafer sinp, common sense, ki pa existe dan sa parlman la. Mo trouv zot pe pil lor kontrakter, lor problem ki'nn arive dan Tranquebar. Kontrakter. Enn zafer sinp. Wi. Ki okenn bann lezot zournalis ki dan konferans de pres ou ki inn interview Bobby Aram inn poz li. Dimann minis la, me kisannla ki definir scope of work? Wi. Se li. Se li mem. Me pa kontrakter. Wi, wi. Me kisannla inn dir kontrakter al fouy laba? Me li, seki to dir li fer, li pou fer sa mem. Exakteman, me sa minis la, li, tou sa, ek seki pli grav ladan. Me sa vedir kan Bobby Hurreeram, Ehsan Juman ek Rajen Valayden, li pe koz third party liability. Deza sa moman la, li kone ki kontrakter, non, li deza kone ki kontrakter inn ekrir enn prevenir kont danze ki sa travo la reprezante. Akoz sa ki li dir li pa pou koz nanye. Wi, wi, wi. Non, non, la, mo pe dir zot, nou revinn lor, se sa. E la, kot zot trouve, kouma mo dir zot, Likak inn vinn enn simitier kot anter bann kes, parlman la isi vinn parey, finalman, pei la vinn enn simitier. Kot dimoun zis leve, al travay, vini, ou pa gagn drwa poz kestion, ou pa gagn drwa kone ki ena. Ou mazinn ou enn zafer, enn segonn, wi, ou mazinn ou enn zafer lot fwa la avek Shakeel Mohamed, kan li ti amenn so motion of disallowance konsernan kart idantite. Sa osi. Misie, ou imazinn ou, Speaker la oze dir li koumsa ki ou pena korum de tout fason. Si pa ti ena gouvernman, so bann depite la, ou pa ti pou ena korum. Wi. Non, sa zour la, enn lot zafer bien grav pase sa. Rajen kapav vinn remark sa, wi, si. Fini, deba fini fer, lerla li dir koumsa, be pa'nn segonde. Be, si pa'nn segonde, pa ti bizin ena deba. Li normal. Parski kouma ou met enn motion, enn dimoun segonde, wi, lerla deba kontigne. Be si pa'nn segonde, pa ti bizin, be, ou pe ena dimoun pa'nn segonde, pa... Segonde la, li fer pou enn sign de tet, si sa. Devwa. Be, non, kan nou vinn lor sa modus ki fer la, gete, nou pran enn sinp lexanp pou ki dimoun ki pe ekout nou konpran. Nou pran sa, seki inn ariv ar Patrick Assirvaden. Zot finn name li, Premie Minis inn vini avek enn motion, me lor ki baz Premie Minis la kapav dir sis seans? Ki fer pa 10, ki fer pa kat, ki fer pa trwa, ki fer pa enn, ki fer sis? Li kapav kontan nimero 6 la, pena problem. Me selman, bizin ena, dan parlman, bizin ena rezonnman. Swa li'nn asire ki Patrick Assirvaden, kar li pe donn nou enn hint la. Wi, le nombre de séances, bidze, wi, wi, wi. Ou konpran? Li pa res sis seans ankor ziska... Anfin, kapav ena mil lexplikasion ar sa. Me selman pena enn rasionel. Sa ki mo pe dir. Pena, pena enn rasionel. Parski, ou kone, dan lezot pei, ou ena bann Committees of Privilege, Committee of Standards, kot ou refer, e si ena enn ka dindisiplinn. Ena enn prosedir, mo trouv souvan bann akoz skin, me koz tou kalite, me seki Phokeer pe fer, li pe redefinir tou. Wi. dan seki dimoun kapav kone. E li vinn enn referans, zisteman, mo espere enn zour ki enn dimoun pou ekrir enn liv lor Fokir, lor tou bann zafer ki fode pa fer. Wi, li enn referans dan sa term la. Wi. Mo bizin dir enn zafer selman, hein. E depi enn sertin tan, boukou dimoun inn realize, mo le dir bann fonksioner mem, taler la, to'nn koz bann fonksioner travay, e zot, si zot fer enn fot, zot bizin peye. Mwa, mo dakor sa, si enn dimoun fote, si enn medsin ou tou bann Li bizin asim le responsabilite. Sakenn pran so responsabilite. Me depi sertin tan, mo pe dir sa dan mo, mwa, seki mo pe temwagne, boukou dimoun exaspere, dimoun ankoler. Parski zot travay dir. Ou kone parfwa, ou gagn fonksioner, li al travay NTA. Sa kantite dimoun vini, parfwa zot pa dezene. Ariv 4 er, 5 er, zot bizin al zot lakaz, zot pa kapav parski dimoun ankor pe atann. Zot pe travay. Me lot kote, kan zot get sertin dimoun manier pe fer. Get, se matin, mo gagn lokazion dir sa lor radio, petet lor emision. Enn madam demann dan serk enn minis mem, hein. Li pa dakor manier kiksoz pe arive. Li telefonn mwa, li dir mwa koumsa, mo telefonn ou lor nimero telefonn. Mo dir, kifer? Li dir mwa, non, parski telefonn la, mo ekoute sa. Savedir, li enn minis la, la. Wi. Me parfwa minis mem telefonn mwa. Li dir mwa, be, nou koze apre, swa nou zwenn, nou koze, swa nou koz lor WhatsApp. Savedir, bann la mem kone zot pe ekout nou telefonn la. Bann minis la mem dir sa. Wi. Madam la dir mwa koumsa, li pran telefonn, li telefonn mwa. Ou kone, apre, ler li zwenn mwa, li demann papie, li ekrir sa ar plim. Mo pou lir sa, ou pou gagn sok. Mo profit lokazion, mo dir ou sa. Wi. Ou kone, ena enn Bhojpuri Mahotsav ki bann la pe organize an se moman. Savedir, bann la pran bann bis, bann la lwe bis, apre donn manze, li fini. Li dir mwa koumsa, zot lans enn bid le 3 me 2024, 5 er 23, pou aste manze. Savedir briani. Close sa bid la le 3 me 2024, 5 er 23 lanse, 6 er ferme. 37 minit. Korek? Award kontra la. Wi. Le mem zour, le 3 me 2024, 9 er aswar. 32 000 roupi. Pa boukou kas sa, me pa kestion konbien la. Le 7 me, li lans enn bid 3 er 59. Li close bid la 5 er. 5 er 4, li award kontra la. Fini fer let avan gagn bid la. Fini fer let pou award twa kontra la avan ki li ferm bid la. Sa la, mank zis briani la, livre 5 er. Me e ou la? Minister soz sa, hein? Agriculture. Agriculture. Wi. Me e ou la? Non, sennla inn depas tou limit. Non, me mo pe dir ou, enn fonksioner, li revolte, li dir kifer? Demin, enn bez leve, li dir, mwa, mo kapav bez ferme. Me sa minis la pa ti pe ekout la minute citoyenne, li? Me li ti pe fer sa, non? Me sa mem. Ale, me la, li pa trouv sa? Me, li ti pe pres moral toulezour. Me kouma nou kapav roul enn pei? Si lor 30 000 roupi, 32 000 roupi, 24 000 roupi, nou pou al fer bann zafer parey. Ou ferm enn bid, ou close enn bid, avan ou close bid la, ou fini tap ou let, 5 er 4, ou avoy soz la. E seki mo pe dir la, sek ladan, me kouma nou pou fer? Ou kone mal de nou nivo de kontra. Pa get sif sa. Pa get sif sa. Non, me la, mwa, mo zis espere lefe ki Ehsan Juman inn koz enn evennman partikilie, li denons alokasion kontra, ki sertin bann dimoun, sa kou la, pa vinn dir ki li pe fer bashing alankont enn kominote, parski li koz sa. Non, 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 li bon, li bon nou met sa, parski ou kone seki pe fer aktielman. Me li pa'nn fer sa mem dan le parlman, mem dan le parlman. Savedir dan le parlman, le mo India inn vinn unparliamentary, parski kouma mansionn li, bann la sot fizib. Right? Alor ki, ena boukou respe, Adrian, li bon pe dir sa. Parski kifer vre? Parski Premie Minis inn dir mwa ki Shakeel nou kominal. Nou enn danze. Pwazon. Nou enn pwazon. Dan miting 1er me. Mo dir ou enn zafer, mwa, mo pa pou al explike kot mo sorti, kot mo viv. Demann Mervyn, mo panse to ti la mem sa. Mo si nou ti a detrwa lor plato. Enn dimoun inn desede dan Covid. So fami pa kone kot li ete. Nou ti pe fer sa an direk. An direk. Wi, li ti dan simitier. Pa kone kot lekor. Depi 2 er, lekor inn sorti dan New ENT. ENT. Wi. Pa kone kot lekor ete. Lanbilans inn anpann lor sime. Inn ariv 6 er. Nou bizin rod enn van, enn voitir prive pou nou al gete, kouma dir, pou nou kapav ede. Paret kominote, sa. 9 er, 10 er, nou al laba, nou al fer enn demars. Fodre nou fer tousala pou bann al laba. Dimoun kan ti pe mor dan Covid, ou kone, pran met dan koulwar, soley bat lor sa kadav la, dan sa plastik nwar la. Wi. Apre 2 zour ki ale al bigara. Parski ou pa kone ou. Wi, mo pa kone. Fodre nou vini, nou denons sa, parski ki fer? Bann, kisannla dir nou sa? Bann staff laba, parski bann imin sa. Bann ena fami zot. Wi. Laba pena dimoun ki nou kone, se pa li ris, li mizer, li nwar, li blan, li indou, li mizilman. Nou trouv li pandan Covid. Nou trouv li, ou kone, lanatir, li pa fer diskriminasion. Be bann la pe fer sa, li pa gete ou kominote. Me selman, non, mo profit lokazion pou fer rapel a sa bann dimoun ki pe ekout nou zordi, ki pe get nou. Arete, ou kone, se enn febles kot tou sa bann dimoun dan gouvernman la, zot rod apiy lor la, se enn ner sansib ki apel le ner kominal, le ner kasteis. E osi lontan, sa enn zouti ki pe servi zordi, e pe servi li dan le parlman. Wi. Kouma koz enn zafer, dir ou tel kont, ou tel kont kominote. Fer konferans de pres, sa minis ki ou pe dir, minis de la kiltir la, se le pir, le pir ki nou gagne. Ofet, se enn minis de linkiltir. Wi. Nou trouve. E lor la, li enn avoka. Sak fwa kan fini, li kouma dir, ou panse akoz, parski aparaman, bann la panse li koz bien, donk li anim konferans de pres, li balans tou konnri ki anvi, li panse dimoun kouyon pou gob sa. Inn poz ou enn kestion dan parlman, zafer pli sinp ki ou kapav, se reponn kestion la, e non pa ou vinn dir kestion la fizet. Wi. Kan poz ou enn, ou kone ki pe arive dan parlman zordi, zot kapav kontign dir konbien manti zot anvi, kouma ou dir, ou leve, ou dir bann la, you're lying, la li vinn, la ou fou deor la. Wi, wi. Me ki mansonz pe rakonte? Parski dime, ou kapav poz enn kestion, me kifer inn ogmant tel pri? Bann la reponn ou, the sky is blue. Wi, wi. Lerla, speaker ki dir ou li? You asked a question, they answered. Fini. Wi. Ki repons la ete, repons la irrelevant, aster enn lamod la. Pa konte. No supplementary question. Ou poz enn kestion, aster ou enn klarifikasion. Sa mo ti pou demann ou sa, kouma le speaker kapav deside mintnan si supplementary li relevant ou pa? Non, li pa gagne. Ki pou deside? Mwa, mo gagn, lakoz mo koz so koze deor, mo gagn enn mwa. Mwa, mo poz kestion. Mo poz kestion mardi, lor enn size. Lor Bobby Hurreeram, lor DICL. Li bizin, mo gagn mo supplementary. Sa osi, li limit sa a de la, hein. Ler mo ti eli, o depar, parfwa mo gagn sink. Si mo pa ti gagn lokazion gagn sa bann kestion la zordi. Zordi mem, ou trouve lor soz, lor pasian dialize. Mo amenn enn mari batay dan parlman sa. Lerla ou trouve, mo bizin dir soz inn donn enn koudme, e li'nn dir sa, li rekonet Ivan Collendavelloo. Lerla inn amenn, inn met soz. Non, me sa batay la pankor fini, parski bizin rann rapor la piblik. Inn mete, me selman nou ki pou rann rapor la. Mo'nn dir sa, nou pran langazman sa, nou pou rann rapor la piblik. Non, nou pou rann li avan ou. Bien bon. Aster enn lot zafer. Nou ti pe dir kominal. Mo vinn, mo pou dir ou enn zafer. Mo pe adres sa lapopilasion. Nou tou, nou dan mem bato. Mo'nn dir ou taler la, ler Covid pe mor, ou pa kone kisannla so fami laba dan ki kondision. Fodre nou lager, lerla nou met enn container frigorifie, lerla bann kadav vinn met laba. Me nou pe lager pou tou dimoun. Wi. Kan pe perdi, kan pe pran parmi, ou kone kisannla ki, ou dir sa, l'arme des faibles. Wi. Kifer? Nou, nou pe lager lor bann koz. Petet demin nou pou dan mem difikilte, me nou, mwa, mo ena enn prinsip, mo pou ale, mo pou al lager pou fer lekontrer. Seki mo pe dir la, seki mo pe blam bann la, mo bizin fer lekontrer. Me sinon, pa pou ena okenn diferans. Me nou, seki nou pe dir, nou pe dir, pou mwa, dernie brans ki bann la kapav atrape sa. E sa osi, malerezman, enn brans sek. Vire tourne, ou pou ale, ou pou tourn tann dir, kouma li dir la, si mo vini, mo dir koumsa, be, diri pa pe gagne. Ah, me diri, kisannla ki manz diri? Tou zafer pa kapav kominalize. Wi. Mwa, mo pou dir ou enn zafer, ninport mo kominote pena nanye a fer, mo pou fer mo travay kouma bizin, e mo pou dir ou enn zafer, dimoun ki pli felisit mwa, dimoun ki avoy mwa mesaz, dimoun ki dir mwa kiksoz pa bon, pe pa neseserman dan mo kominote, tou dimoun. Sa madam ki mo pe dir ou, inn deranze, inn vinn get mwa la. Wi. Nou pa mizilman sa. Wi, nou vinn lor travo parlmanter la, avek, nou koz boukou lor bann mankman ki ena, li kler ki li depann osi de la personn ki okip le post du speaker, sipa li ena inpe lamour prop, li ena valer, li ena prinsip, sipa li ena enn tigit dignite, me li paret ki kanmem so Joseph Fauquier, li pa tro konpran signifikasion sa bann valer la, sa bann mo la. Me nou, pli nou al devan, pli nou pe konpran ki nou pa pou kapav fie lor la personn ki okip le post, parski finalman, seki nou pe trouve, boukou nomine, mem si zot okip bann post konstitisionel, zot inn vinn bann pantin dan lame di pouvwar exekitif. Me al pli devan, Rajen, kouma nou rezoud sa problem la, sirtou dan parlman? Ou kone, kouma nou pe, mo fatige dir ki nou dan enn narco state. Nou ena enn gouvernman mafia. Pravind Jugnauth li mem inn dir lamafia inn infiltre partou. Donk, kouma nou oper ladan, le pouvwar absoli, se dan lame lepep. Osi lontan, mo donn ou enn lexanp. Si enn dimoun li rant dan enn lafarmasi, zordi la, ena enn gro problem lor insilinn. Ou mazinn ou, ou gagn anfetamin dan sa pei la, ou gagn kokainn, ou gagn eroinn, insilinn ou pa gagne. Right? Si dimoun pa, antan ki konsomater, nou bizin kapav mobilize, nou bizin kapav denonse, nou bizin kapav take to task government. Parski zot kapav zwe sove ar lopozision dan parlman. Me zot pa kapav zwe sove ar lapopilasion. Lapopilasion bizin partou. Asim so, mo pa pe fer, se pa enn apel a la violans, se enn apel a la responsabilizasion de la popilasion. Parski tou sa bann dimoun la, zot al maryaz, zot al chautari, zot al laniverser, zot al partou, ou trouv zot dan bazar, dan lafwar, partou ou trouv zot, bann dimoun dan gouvernman la. Bizin kapav take to task, poz zot kestion la laba isi. Me seki mo pe dir ou, bizin kapav rann kont, e kan pa rann kont, fer rann kont. Biensir, parski ki fer? Mem sa lapolis ki pa pe rod fer so, parski zordi, lapolis, li enn eleman kle dan sa masinri kontrol Leta la, e akapar tou, e pa fer nanye. Pena, zordi, pena sime, ou dir mwa konbien dosie mo ena, mo ti pe ale avan, mo'nn al l'ICAC, mo'nn al FIU, mo'nn al partou. Zordi, ou dir mwa pran enn dosie al lapolis, mo dir ou non. Mo dir ou non, parski li premie dimoun ki pou pran tou pre, pou al donn dimoun ki mo'nn denonse la. Li kapav devie lanket la lor ou. Me sa zot spesialite. Me aster tou sa bann lezot institision la, se bann dimoun ki roul sa. E zordi, bann dimoun la bizin konpran, kan ou ariv sa pwin la, li te listwar, li enn gran profeser sa. Dan tou revolision, dan tou printan ki finn ena, bann dimoun la bizin aprann kiksoz. Zot tou dimoun inn pas lakes. Ou kapav fer, fer, fer kouma ou anvi. Ou ariv enn pwin kot tou dimoun ki'nn kolabore, ki a latet de bann institision, ki a latet di pei, pouvwar politik, pouvwar exekitif, pouvwar zidisier, zot aple a rann kont e zot pou rann kont. Kinport pa, se pa enn sanzman politik ki pou amenn sa, me se kan lepep li pran pouvwar la, e kan lepep li asim so responsabilite. Enn rezon ki fer nou pe sibir sa zordi, se parski lepep la, li panse so travay koumans, li fer sak 5 an, li leve, li al vote, apre li dormi 5 an. Non. Eski ou panse fason, nou deplor lafason ki le travo parlmanter deroule? Eski ou panse se enn de bann febles sa gouvernman la, nou dakor lor la. Me eski ou panse sa li kapav ena enn inpak elektoral sa? Le parlman, eski dimoun li santi li konserne direkteman par seki arive dan parlman, parski dimoun li konserne par so pos, sipermarse, medikaman, sante piblik, transpor piblik, me eski ou panse le parlman an limem? Parski si nou ti vote lor labaz, si parlman, kouma dir, dimoun ti form zot lopinion lor fason ki parlman deroule, be sa gouvernman la riske perdi eleksion, gagn bate bef. Me eski ou panse dimoun li santi li konserne ase par le parlman kan li pran so desizion pou al vote? Ou kone, bann la, zordi seki inn arive, sitiasion dan pei la, wi, dan Moris nou finn gagn bann gran politisien, bann gran panser. Me bon, finn ena plizier zenerasion, e sa se enn problem zenerasionel, e se enn problem fenomenn mondial sa. Lapovrisman intelektiel de bann dimoun, lakalite de bann dimoun. Me seki le MSM, le gouvernman Jugnauth finn fer o kour dernie 9 an, li'nn asonbri sa limaz de la politik e di parlman a enn tel pwin ki dimoun inn gagn degou pou lasoz politik ek pou le parlman. Ou konpran? Li pa kas latet. Akoz sa ki zordi mo krint, se vinn plis lor posibilite dabstansion dan enn eleksion ki partisipasion, ki revandikasion. Wi. Pou reponn a ou kestion, eski dimoun la bizin konpran zafer? Tou sa det ki pe fer par sa pei la, me boukou sa bann politisien la, ena de paspor, ena plizier lakaz deor, li kapav ale li. Wi. Me nou ki nou fer la? Kisannla pou pey sa? Kan pri monte, kisannla ki peye? Kan gagn problem, problem lasante, mo dir ou, sosial, lanvironnman, tou sa problem pe gagn la. Se lamas, se lapopilasion. Donk, se pourkwa ki mo dir, sel solision, se ki lapopilasion, li asim so responsabilite pou kapav asenir tou sa bann institision la. Non selman le parlman, fode ki bann la kone e nou donn enn leson. Sa lopozision zordi ki pe aspir pou vinn o pouvwar la, li bizin gagn, li isi, li dan sa leson ki nou pou donn sa gouvernman la, li isi, li bizin santi li. Wi. Mo pe dir sa, e sa dimoun anfas ar mwa, pa pou li personelman, me pou lansam de lopozision, sa revey ki bizin ena de lapopilasion, li bizin sakouy sa lopozision la isi, li dir li, pa vinn badinn ar nou, pa badinn ar lavenir nou zanfan. Wi. E Shanjuman, mem kestion ki mo'nn poz a Rajan Valayden, mo anvi konn ou lopinion. Eski o nivo bann mandan, parski ou pli pros avek ou bann mandan mem, me eski ou santi ki bann la santi zot santi ki pe viol zot temple de la demokrasi, par rapor a seki pe arive dan parlman e ki sa kapav motiv zot dan zot desizion elektoral? Ekoute, sa definitivman enn zafer ki nou kapav sir. Lapopilasion pe santi sa pwa ki ena lor so zepol. Li kone, 5 an linn pas mizer, nou realize zordi nou ena enn det plis ki 500 miliar roupi. Nou ena, nou lapolis inn vinn kot inn vini zordi. Nou ena nou bann institision, Labank de Maurice, mo fek dir ou, ledikasion. Ler nou get ki pe arive dan ledikasion. Ou kone, kan nou pe koz ledikasion, li konsern boukou dimoun sa. Bann, kan ou avoy ou zanfan, pa pe gagn liv, pa pe gagn profeser, li konsern tou dimoun. Nou pe koz, azordi, il suffit ki ou al NTA, ou gete ki kantite bez ou ramase laba, al lopital. Mo'nn vinn montre lapopilasion lopital ki kalite servis pe gagne. Get kan mo'nn dir sa, get ki arive apre. Ou ena enn pattern sa. Be apre, lerla pe pous ou ver klinik prive. Savedir, bann la, la mont lopital prive, lerla ou bizin peye pou al lopital. Pe fer sa, mem zafer ki mo pe dir ou zordi la, dan 3 an, 4 an, pou dir mwa, pou ledikasion. Wi. Zordi pe fer nivo ledikasion vinn tel ki tou dimoun pou bizin galoupe, sakrifie ou mem. Pa ranz lakaz, pa bizin gete ki pou fer, me lor ledikasion, al get lekol prive. Enn exanp, la? Enn exanp. Be, nou pou ale koumsa. Ledikasion, lasante, hein. Wi. Labank de Maurice, Prezidan Larepiblik, tou sa bann institision la, enn par enn, si mo pou pran, li pou long. Me dimoun realize, me zordi, inn ariv enn moman kot dimoun dir pa kas latet. Fer to domine, to bien fer, to fini nou pei. Kot to'nn arive, parfwa mo pou dir ou enn zafer, boukou dimoun koz, boukou fwa nou tann sa, hein, mo tann Navin, mo tann Pravind Jugnauth dir sa. Avek 220 milion roupi dan kof Ramgoolam, nou ti kapav ranz otan. Trwa, kat, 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 mo krwar, trwa klinik, Mediclinic. Be 220 milion roupi, se so kas. Li pa enn lot, li explike. Ramgoolam, li gran, li vini, li explike kot ki kas sa. Be Pravind Jugnauth pa pe dir nou, li'nn pran Maradiva, 600 milion roupi depi MIC. 650. 650 milion roupi. Li pa pe vinn dir nou, tou sa bann miliar roupi, ou kone SBM, taler la mo'nn tann nou koz SBM. Pandan 5 an, 13 miliar roupi inn write off. Wi. 13 miliar roupi, ou kone, 13 miliar roupi, boukou larzan. 6 miliar roupi Betamax. Wi. Yer mo tann minis Seeruttun pe dir, "Wi, be Betamax, bato ti pe vinn vid, nou ti bizin peye." Ou deza trouv enn konpagni, li pou pran bato vid, li pou vinn Moris, enn petrolie pou vinn vid, pe vinn koz ninport. Patel Engineering, fek peye 1.3 miliar. Sa osi pa pe koz, mo'nn dimann li fre avoka, li pa kone komie, li pa kone. Nou'nn pey enn konpagni dan Alphamix, 650 milion roupi, pa komie nou'nn peye dan Lenor. BAI, nou'nn depans par 25 miliar roupi ziska zordi, pankor fini la. La nou pankor koz domaz. Me si mo konte koumsa la, nou pe koz kone komie miliar. La zordi mo'nn dir ou taler la, Labank de Moris inn depoz so bilan. 9 miliar roupi inn donn labank komersial, kisannla inn done? Dolar, ou kone yer, Le Port inn tir so bilan, inn depoz so bilan anuel 2022-2023. Ou kone, pou lapremier fwa, nou trouv nou aktivite portwer an deklin. Sa 2022, 2023, la 2024 pou vinn pli pir. Wi, li normal. Li normal, nou expect sa. Li normal, wi. Be, ou kone, Le Port fer profi. Ler li vinn explik so profi, ou kone so profi ki ete? Be dolar ti 32, 33 roupi, pa konbien avan. Wi, lor lesanz. La dolar, parski nou pey an dolar sa, enn kontener, li pa 20 dolar pou debarke, enn zafer koumsa. Wi, wi, wi. Be lor la ki li gagn profi. Akoz nou roupi inn depresie. 400, 300 milion, pa konbien li gagn profi. Wi, wi, wi. Li gagn sa lakoz to desanz. Wi, wi, wi. Be, ala, Air Mauritius, nou depanse 25 miliar. Seki sa, e ou kone, ler mo get Le Port, so firm ki fer so rapor anuel, so lodit, se Grant Thornton. Savedir ki li Le Port, laeropor, Air Mauritius, tou Grant Thornton mem. E Grant Thornton la, ou kone kisannla sa? Wi. Wi, Misie Abdullah. Me ou kone konbien nou pe koze la? Pou revinn a ma kestion, donk ou panse tou sa bann zafer la, mo pe dir ou tousala, dimoun la pa bizin, li pa bizin sab, li pa bizin nanye li. Li ena sa. Li pou rant dan so izolwar, li pou ek laraz, li pou pez so plim for, li pou vot kont Pravind Jugnauth. Si bann la pa fini kokin plim la. Bann la pou oblize. Eski ou panse enn santiman zeneralize mintnan? Zeneralize. Mwa, mo lor sime, mo pe dir, oh, dimoun enn tipe per. Wi. Vre, parski pe fer dimoun per. Ou kone ki bann la fer? Bann la ti al interview la, plin. Savedir, to get enn let interview, to dir koumsa, get sa, si bann la gagne, mo kapav gagn travay. Me pa get sa. Mwa, mo pe adres mwa avek lapopilasion. Pa get sa interview la. Sa bann travay la, dime pou bizin vinn dimoun depi deor pou vinn travay. Ou kone avek sa bann promes la, depi dernie fwa, ki kantite dimoun inn res apandan. Les mo dir ou, pena dimoun Moris, pa pou bizin rode artos pou dimoun vinn travay. Bann seki merite. Dimoun ki merite pou gagn travay, okontrer. Enn sel lexanp, mwa, mo pou al pli lwin. Nou bizin vinn avek bann incentive. Nou pou dir sa petet bann lezot, bann mezir pou anonse. Work from home, nou'nn aprann avek work from home. Nou bizin koumans work from home. Nou dakor lor la. Boukou kiksoz nou bizin sanze, me selman, pou nou pli inportan, sak sitwayin ki ena drwa de vot, li pran so plim, li ale, li al exers so drwa de vot, li ale, li al vot kont sa bann zafer la. Si pa fer sa, Surujit Phokeer pou asize kouma enn lerwa dan parlman, Pravind Jugnauth pou azir kouma li pe azir, li pou fini sa pei la dan 5 an, nanye pa pou reste. Nou riske apel li Asanble MSM apre. Non, get sa. Mwa, mo osi dir ki Surujdev Phokeer, li sinboliz le MSM, li sinboliz tou sa depravasion ki nou finn kone sa dernie 10 an la, bien ki li la depi 2019. Me Surujdev Phokeer ti enn azan politik, wi, dan dernie eleksion. Non, li finn osi depite, li finn osi prezidan District Council, li finn, wi, wi, toultan li finn aktif. E se pa ninport ki, li enn mayon inportan, vwar inkontournab dan le stratazem, masinri MSM. MSM, wi. Wi. Mintnan, nou pou brievman, parski nou pa pou al koz lor sak mezir, me depi ki Navin Ramgoolam inn anons sa 20 mezir for la, Eshan Juman, nou trouv dimoun pe amenn boukou deba lor la, lor sime mem, nou tann, ou pou marse, ou pou tann dimoun pe debat lor sa bann mezir la, lor bann diferan lapres osi, ou trouve ena enn tipe mixed feelings. Me ou, kouma ou'nn santi lakey ki sa bann mezir la inn gagne o nivo de lapopilasion? Mo bizin dir ou, nou dan lakrwaze de semin. Nou dan enn popilasion ki pe soufer. Wi. Nou tou pe al sipermarse, nou tou pe al lafarmasi. Zordi, boukou medikaman pa gagne dan lopital. Nou tann insilinn. Nou tann bann medikaman ki dimoun ki gagn 13 000 roupi pe bizin depans 6 a 7 000 roupi lor medikaman. Mo papa, wi, mo amenn li kot enn dokter prive, kan mo al aste so medikaman, li ariv 4900 roupi pou so leker ek so diabet. Wi, zot propoz bann voucher. Ekout mwa. Mo pe dir ou kouma li ete. Ler nou get seki pe arive, letan nou get kouma lapopilasion pe soufer. Si enn dimoun gagn ziska 20, 25 000 roupi zordi, difisil pou roul enn lakwizinn, difisil pou roul enn lakaz. Parfwa zanfan pa pe kapav al lekol, parfwa pe gagn difikilte. Nou, seki nou pe dir, sa bann mezir la, kouma li kapav amelior kou lavi tou le mwa, ou pouvwar dasa. Nou dir nou donn ou transpor gratis. Savedir dimoun depans enn sertenn som lor transpor tou le mwa. Sa direkteman pou vinn dan so pos. Aster, deba ki pe fer dimoun per la. Be, ou ti pe travay, ou enn fonksioner, be ou ti pe vinn dan ou motosiklet. Ou ti pe vinn dan ou loto. Be la, ou pa pou gagn nanye. Aster, parski ou pou gagn transpor gratis. Ou kone, mo pou dir ou enn zafer. Dan gran gran pei, ler mo'nn asize, nou'nn koze boukou fwa dan bann lezot emision. Zordi, nou bizin regle problem aksidan fatal, aksidan, road accident. Enn mezir, enn mwayin pou nou kapav fer dimoun, ankouraz dimoun al ver bann transpor komin. Se enn mwayin. Deziem, nou diminie kantite lesans diesel ki nou inporte pou nou lenerzi. Trwaziem, o nivo kalite de lavi mem, dimoun pou marse, dimoun pou servi bis. Nou get tousala. Me mo zis rasir sa bann dimoun ki pe fer bann dimoun ki travay per. Pe fer per, wi. Okenn dimoun pa pou pli dan bez ki li ete avan, li pou gagn mie de seki li gagn, malgre ki li gagn so transpor gratis. Ok? Aster nou vinn lor deziem pwin, lalimier. Nou pe koz elektrisite. Ou kone, mo poz enn kestion semenn dernie dan parlman, semenn avan. Mo demann minis lenerzi, 2014, komie reset li'nn gagne avek elektrisite. Lelektrisite, 2015, 2017, ziska vinn ziska 2024. 2014, enn dimoun si ti pe pey 1000 roupi CEB, 2024, li pe pey 1400, 1500 roupi. Kapav plis mem. Mo pe pran li dan so an zeneral. Be nou, nou pe bes, si ou pe pey 1000 roupi, anviron 170 a 200 roupi pou bese lor ou bil. Sa pou vinn enn reveni toutswit dan ou lakaz. Si ou pa anvi gete enn bese, ou pa pey redevans. Si ou anvi gete, ou peye. Si ou pa anvi gete, ou anvi Libération Maurice pe anvi fer televizion, nou dir nou pou liberalize. Li anvi pey Libération Maurice, li pey Libération Maurice. Li anvi pey Canal Plus, li pey Canal Plus. Me selman li pena okenn obligasion pou li oblize koup 150 roupi lor so bil CEB. Sa. Nou vinn lor ki mezir, telman ena mezir, hein, bann mezir ki pou bann madam, pansion. Ou kone zordi, mo'nn dir ou taler la. Enn madam gagn 13 500 roupi. Se vre, lontan li ti pe gagn mwins, mo pa pou dir manti, mwa. Avan, pansion ti mwins, me selman dimoun ti pe viv bien. Dimoun pa ti pe bizin, zordi, dimoun gagn 25 000 roupi osi, me selman, mo pou dir ou, mo aste enn terin, 1 milion roupi. Mwa, mo aste enn terin, 1 milion roupi pou mo tifi. Zordi, mo tifi dir mwa koumsa, to kone, mo kot terin la ete, mo pa anvi al res laba. Be si mo pou marye, tousala, mo pa tro kontan al res laba. Li dir mwa li pou vann terin la. Sa terin la, so valer ti 1 milion roupi, 4 an de sela. Mo dir li, be vann li, to aste enn lot. Terin la vinn 3 milion roupi. Me terin la res terin la mem li. Me kas la, so valer vinn sa, 3 milion roupi pou gagn mem terin. Se seki mo pe dir ou, si ou ti pe aranz enn lakaz, ti pe kout ou 1 milion roupi, zordi ou bizin 2,5 milion, 3 milion roupi pou aranz mem lakaz. Savedir ou pe bizin boukou kas zordi. Me lerla, nou ki nou pe dir? Nou pe dir, sirtou, mo dir ou lor lozman, lor sa bann zafer kot, koumadir, dimoun so pouvwar dasa, lalimier, lor to dintere, nou pou stabiliz roupi. Li stabiliz roupi, sa enn Pa enn zafer fasil selman. Li pa enn zafer fasil. Non, non, mo dir ou enn zafer. Pou seki nou'nn anonse la, bann kamarad pe travay lor la. Lor so fezabilite. Nou pou bizin kolaborasion tou dimoun. Samem, Ishan Juman, mo kestion se, apre nou pou vinn dekortik mezir par mezir. Wi, mo pa pe dir ou me lor lakey ki sa bann mezir la gagne. Me mo kapav dir ou enn zafer, mem parmi tout laklas, zot tou akey li, enn ti tipe krint. Mo'nn dir ou taler la. Bann fonksioner, enn madam travay kot mwa. So misie vinn kit li dan so loto gramatin, be li gagn 3200 roupi allowance pou li vinn travay. Mo dir li, be, mo kapav rasir sa bann dimoun la, pou ena enn formil ki personn pa pou gagn mwins, zot pa pou perdan. Zot pa pou perdan. Tou dimoun, parski kifer, le bi deryer sa, se enn reform global, sa. Enn reform global, ansam avek lapopilasion, pou ki tou dimoun retrouv li ladan, tou dimoun viv mie. Ler li pou al laform, kone nou pe vinn avek enn zafer, nou dir, ou kone, petet nou pou explik sa enn zour, nou pou fer enn emision lor la. Parallel import. Savedir sa kote medikaman. Pa zis medikaman. Nou pou al odela de sa. Savedir demin, sa iPhone la, ou gagn drwa amene, mo gagn drwa amene, li gagn drwa amene. Petet enn mezir ki pou fer boukou bann gran, sela vinn pli konpetitif, wi. Li pou vinn konpetitif e sa pou profit boukou dimoun. E sa nou pe koz medikaman, nou pe koz medikaman, nou pe koz alimantasion. Mo donn ou bann gran mark alimantasion ki dimoun servi, dile, bann sereal, et cetera. Ou si ou gagn drwa amene, seki anvi amene, me selman li bizin lorizinal, nou tou pou kapav. Sa bann zafer la ki nou pou pran bann desizion, bann bold decision. Nou dir stabiliz roupi la. Nou dir STC. Nou trouve ki'nn arive avek STC. Bann la dir koumsa, wi, mo tann le direkter STC dir koumsa, me inposib. Me kouma li kapav inposib? Rajen, konbien fwa nou koze lor la? Kouma li kapav inposib? Ou pe pran Exide Duty sa kantite la, ou kone depi 2000, mo cheke, mo panse depi 10, 15 dernie bann ane, nou pe pran kas par an store. Me pa sa. 41 sou nou pe pran kas par an store. Reziliasion kontra Betamax, inn fer ki STC inn bizin met kas. Me pran tou kas, to'nn fini donn STC, sa kout la. Apre 10 an, to pe ale aranz store. Les sa. Kot 1 miliar roupi, kot 300 milion roupi. STC pa ti ena ase kas. Sa enn fwa la, bizin pran dan consolidated fund. Non, me al realize. Inn gagn bann inkonpetan. Me nou, nou dir, me nou ki pou fer, non, nou pe dir, nou pou bese, nou pou bese, sport pou relanse, dimoun pou al marse, nou pou bizin amenn bann incentive. Ou kone, mo get soz yer, rapor anuel ankor, mo gagn lokazion, dan parlman, mo gete. Yer, inn ena enn insidan dan lopital Lenor, dan Cardiac Center. Be Cardiac Center, so bidze gro, hein? E bann la fer enn bon travay, mo bizin felisit zot. Me selman, ler mo get so advertising budget, mo panse 300 000 kiksoz, hein, de memwar, mo pe dir. Be advertising ti bizin enn gro bidze sa, pou nou explik lapopilasion, pou nou konsiantiz lapopilasion lor manier manze, lor manier ki bizin fer spor. Sa ti bizin pran gro bidze dan sa parti la. Me ki nou pe fer nou? Nou pe met gro bidze pou nou aste bann lekipman. Pa tro donn bann la bann lide la, taler zot met 30 milion, zot al donn sa Govind. Wi, donk, Valérie Juman, lor bann, non, mo ena boukou, nou pou gagn lokazion, me selman mo nek dir ou enn zafer pou konklir, Mervyn, ki lapopilasion swa rasire. Mo pe dir, ena bann mezir ki difisil ladan. Ena bann mezir ki nou pou bizin kolaborasion tou dimoun. Pou ki, kan nou pe marse, bann ki dan oba de lesel, bann ki feb, zot gagn soutien avek bann dimoun ki ena. Zot gagn soutien avek bann dimoun ki ena, bann PME bizin et souteni par bann gro. Nou pou bizin donn tou dimoun zot sans, tou bann formil, me tousala pou kapav fer ansam avek lapopilasion. Wi, bizin sa gap ki ena la pou bizin shorten li. Parski nou ena 10 an de retar. Donk, Rajan, nou terminn avek ou lor le 20 mezir for de lalians de lopozision. Bon, se bann deklarasion d'intansion. Nou met li, nou konpran li bien. Ki enn parti politik ou enn lalians fer avan enn eleksion, e la, zot fer li dan le kad di 1er me. Dapre mo linformasion, sertin bann mezir ladan inn vinn koup lerb anba lipie gouvernman. Donk, sa zistwar demagozi ki sertin dimoun dan gouvernman pe dir la, par exanp, linformasion ki mo ena, ki zot ti deza pe travay lor internet gratwi. Donk, kan lopozision vinn anons sa, li vinn koup lerb anba lipie. La, mo'nn tann dir lindi, dan boukou bann kolez, pe koumans travay lor promot bann zanfan ki ena kat kredi. Zot pe koumans travay lor la. Donk, lanons de sa bann mezir la, par lopozision, inn provok, inn finn ena enn reaksion. Donk, kan nou mezir linpak, nou gete ki enn zafer ki pozitif, se ki li pa'nn les personn insansib. Sa, se la premie obzervasion ki nou bizin fer. Me mwa, antan ki, enn de bann, enn ribrik ki apel Clash lor Radio Plus. Ena enn clash ant Anista Babooram ek Kalyani Jhugroo lor lakestion Paternite. Wi, maternity leave, ek, wi, donk se maternity leave. Kalyani Jhugroo, avan ki ti pe koz tou sa bann zafer pou fam, pou fam, an faver fam, bizin fer sa, bizin fer sa, aster li pe vinn gagn traka, ki patron pou fer? Kouma travay pou deroule? Ki pou ariv nou lekonomi? Donk, E sa, se enn zafer interesan ki ou'nn dir. Ou kone, sa zafer maternity la, se pa enn lide ki le Parti Travayis ou le MMM ki'nn invante. E se enn zafer ki dan bann pei nordik, bann pei skandinav, deza existe, e deza an aplikasion, e kouma nou dir an angle, it's proven, right? Me kom, ena enn ipokrizi kanmem ki mo obzerve dan bann deba ki finn deroule. Par exanp, mo trouv sertin media finn al get le sekter prive, bann gran tenor, bann intelektiel di sekter prive, ki vinn kritik sertin bann mezir. Pou mwa, ou kone, tou mezir ki progresis, mo pou soutenir. Biensir, ena bann mezir ki la, ki pou, Get sa, ena mezir, li popilis. Li popilis. Me selman pa ve dir ki li pa bon. Non, li pa bon la. Se pa pe fer demagozi, se pa li realizab. Kouma mo dir, se enn diskour d'intansion ki finn fer la. Right? Me sa bann dimoun dan sekter prive la, zot bizin kapav reponn osi, gete, li pa posib kan donn MIC par 80 miliar, li bon. La pa pe kas-pikas. Kan ti donn stimulus package, ki pa'nn rande, la pa ti kas-pikas. Kan pe sibvansionn 3500 par anplwaye dan le sekter manifaktirie, dan bann export oriented enterprise, pe sibvansionn lapey, alor ki sa bann antrepriz la pe deklar profi, pe pey dividann. Sa bann dimoun la zordi ki pe vinn dir ki pa realizab, la ena enn problem. Me seki mo pou dir Ehsan Juman zordi, ki le reprezantan de se parti, de se plato la zordi, ena seki finn arive o kour sa dernie 10 an la, seki le MSM avek so politik ekonomik, li'nn ebranl le sokl de nou lekonomi. Lekonomi la azenou, lekonomi la, li vre, nou kapav dir, mwa mo pe dir zot, taler la, Ehsan inn avans 500 miliar de det, mwa mo mintenir li lao 600 miliar. Wi. 640 miliar, li bizin, li la. E se Ena enn deba fas a Reza Uteem, Mahen Seeruttun dir, be det piblik pe res bese, li al get FMI, al get sesi, al get sela. Wi, me SPV, li pa'nn koze. Wi, li pa pe koz tou sa la. Non, se ena enn seri demagozi. Zame zot pou kapav amenn enn deba prop lor sa size la. Se apre ki zot pran pouvwar, ki zot pou al gete a ki pwin karya la finn rant partou. Wi, wi. Right? Donk, sertin bann mezir, li pou vinn an fonksion de bann konsta ki pou fer apre eleksion. Me mwa, seki mo anvi zordi, se pa selman sa lalians de lopozision ki li reprezante la, me lansam de bann parti lopozision ki potansielman kapav pran le pouvwar. Ou kone, nou lor enn lil. Lor enn lil, pena nanye pli inportan ki later. Premie reform ki mo anvi, mwa antan ki enn sitwayin sa pei la, enn sitwayin averti, mo anvi trouve ki zot met enn frin a la bradri de nou later. Li fode nepli posib ki enn dimoun li gagn later de Leta, ki sa vinn a enn konpagni, e ki par laswit li vann sa bann etranze, li vann lezaksion de lakonpagni, e ki sa etranze la, li vinn propriyeter de sa later la. Leta bizin angaz li, repran tou later ki posib pou ki sa bann later la vinn le bien de lapopilasion. Parey kouma an Etiopi, bann plizier pei ki fer, ou kapav vinn investi, ou kapav aranz batiman, ou kapav gagn bay konbien bann ane, me selman later la pa pou ou. Parski ki fer, later li sakre, later se sa pli gran valer ki nou kapav ena. Zordi, sa bann zenes ki pe leve zordi la, ki pe koumans travay, premie investisman, se ki zot fer dan enn lakaz. 20 an de sela, zot ti kapav investi dan enn lakaz. Zordi, zot vinn lotaz enn labank, toutlong zot lavi zot pou bizin peye. Par exanp, li pe koz lor redevans, mwa ena enn lot propozision ki mo fer li zordi. Ehsan Juman avek tou dimoun ki anvi ekout mwa. Mo'nn deza dir li, Zourne Internasional de la Pres, mo ti dir li, nou fer sa redevans la vinn anver IBA e ki li redistribie li a bann media an fonksion de lodimat. Koumadir, zot ena enn reveni garanti la, wi. La, an fonksion, la ou kree enn lindistri otour de sa, e li pa vinn otaz gouvernman, li pa vinn otaz nanye. Lanfaz bizin met lor ledikasion. Pena nanye ki pli priyoriter ki sa. Ledikasion. Fode pa ki ena enn deziem ka de Shankaran Valayden dan sa pei la. Fode pa ki zordi, dimoun, paran bizin travay pli dir, fer overtime, kouma Ishan inn dir, pou gagn pli boukou kas, pou avoy zot zanfan dan enn lekol prive. Tou sa bann fonksioner ki pe pran bann desizion la, tou sa bann gran peto dan State Law Office ki pe ekrir bann lalwa, ki pe ekrir, pa bliye, zot benefisie lekol, ledikasion gratis, zot al lekol gouvernman, zot al lopital kan zot ti malad. Sa ki nouri zot, sa ki fer zot vinn kot zot ete zordi. Zordi, zot pa kapav roul pou sa lintere prive la. Nou ena boukou reform pou amene dan le sekter lagrikiltir. Ou mazinn ou enn sinp lexanp pou nou. Get avek le problem de Taiwan ki pe gagne zordi. Right? Le problem ki pe vini lor bann, seki nou apel bann chip elektronik. 30 an de sela, nou ti ena bann lekol elektronik inpe partou dan Moris. Si a sa lepok la, nou ti investi dan sa sekter la, dan laformasion, nou ti kontigne avek nou bann zenes, nou ti fer zot rant dan sa domenn la. Zordi, parski se pa enn sekter ki bizin boukou later, lespas, tousala pou evolie. Nou ti kapav fer boukou kiksoz. Donk, bann inisiativ, bann investisman, enn vizion ki nou bizin pou sa pei la. E la, ena boukou, lor lakiltir, par exanp. Sa MBC la, olie li vinn enn bwat de propagann, anou ed bann artis prodwir. Nou ena bann studio ki pe dormi. Les sa bann artis la prodwir kado pou zot. Anou fer bann anfiteat partou, kot bann dimoun kapav vini plug and play, administre li, les dimoun viv. Ou kone sa lepep la ki pe rode, ki anvi respire. Tou seki nou fer, lasante, Mervyn, avan mo fini la. Se enn gro, zordi, ou trouv dimoun pe mandie kat kwin sime, malgre bidze ki pe done. Sa, pena nanye, ou kapav dir high income economy, ou kapav dir seki ou anvi. Me li penib, li sagrinan. E tou dimoun ki pe aspir pou vinn o pouvwar, li bizin ena sa santiman pou sa bann dimoun la. Fode enn dimoun ena santiman. Pe fer biznes avek lasante, nou pou ena enn emision lor la biento, parski avan nou kone ki ti ena enn bidze ki ti alwe, li touzour alwe pou bann swin aletranze. Me mintnan, pou sertin ti kopin, Artemis Fund, wi, Artemis Fund. Donk, pou bann sertin ti kopin, bann zafer ki kapav fer Moris, donk zot pa pou al aletranze, zot pou fer. Avan termine, dir enn zafer, petet mo'nn rat sa. Lor maternite, maternity leave 1 an. Ou kone, se pa enn mezir popilis sa, se enn mezir avangardis. Seki zordi, mo panse gouvernman, kan li donn 2000 roupi pou bann zanfan, 2000 mem gagne? Wi, 2000 par mwa, ziska, mo krwar, ziska 3 an. Avek enn bi, seki mo ti tande, le minis de Finans ti dir sa, swadizan pou ogmant krwasans demografik, rajeunisman osi de la popilasion. Me se sa enn gro problem sa. Me si nou pa pou adres sa zordi, zordi nou bizin adres, pran li dan mezir, nou bizin al ziska bien, bien lwin, nou al tre lwin, 1 an. Me, kouma mo dir, si nou pa fer sa zordi, nou pa zet sa baz la zordi, me mazinn ou dan 10 an, kot nou pou arive? Bann dimoun ki plan pou gagn zanfan, pe atann eleksion. Non, non, okontrer, seki grav, bann la inn fer lekontrer. Nou abord dan Kapital, nou deza fer enn gro dosie lor lakrwasans demografik. Wi, ena boukou rapor inn fer, me rapor, dayer, le tit, li repran enn fraz de Labib, ale prokree. Se bann incentive ki nou done pou sa. Me bann la ki fer, zot promouvwar le silver economy pou pous enn sel proze. E proze la apel Royal Green. Ou trouv EDB inn met lanfaz, ou trouv gouvernman inn met kas, ou trouv MIC inn met kas, ou trouv SBM inn met kas, zis parski enn dimoun la, isi enn proxy. Right? Parski kifer dir ou koumsa, samem solision la, olie nou investi dan nou lepep, nou fer, nou amenn bann dimoun retrete a Moris. Me zordi, mo profit, nou investi dan nou later, nou investi dan nou lepep, nou pou ariv bien lwin. Wi, enn zafer ki nou bizin investi, Eshan Juman. Mo profit ou prezans lor sa plato la. Enn zafer ki konsern ou sirkonskripsion. Enn zafer ki konsern ou landrwa ki ou teni a ker, se Port Louis. Se le proze NextSource ki pe vinn dan Mer Rouz. Sa, se enn de bann pli gran katastrof ki nou pou gagne pli divan sa. E mo profit lokazion zordi. Ou mazinn ou, sa proze la, dan so proze write-up la mem, dimoun la dir ou, le risk pran dife li 5 lor 5. E ou pe al met sa dan enn plas kot ena stokaz gaz, ena bann prodwi agroalimanter. Petrolie. Sa, mo ena tou mo soutien lor la, e tou, definitivman. Mo espere mo tann ou lavwa lor la. Wi, sa ou kapav kont. Voilà. Bon, si nou deza, dayer, nou deza fini. Arrive à la fin de cette émission. Sa proze Next Source la, nou pou fer bann diferan video e mem emision probableman lor la. Me pou revinn a nou tem santral zordi, parlman, enn mesaz a Soojdev Phokeer, oka ou li pa kone, so lapey, mo krwar si li gagn payslip, li pou trouve, li sorti, se gouvernman ki pey li, e gouvernman gagn kas avek public funds. Li pa sorti depi okenn trust, ek ankor mwin le Sun Trust. Donk, ou travay pou lepep, ou sipoze menn travay la bien, me fason ki nou get li opere, nou pena okenn lespwar ki li pou kas latet avek seki nou pe dir, li pou fer seki li anvi, me enn zour, kom tou dimoun, we will order him out. Li isi, li pou bizin rann kont. Ou kone lapey Speaker vagman komie li ete? Bon, se leve 400 000, non? Non, 200, 200. 200, 300 000. Non, ek tou sa bann zafer, li arive, mo pa kone. Wi. Donk, pou fer sa. E li bon, li sa kontan dir nou osi ki bann dimoun ki rann li vizit dan so biro. Ouais. Nous arrivons à la fin de cette émission. Merci à tous et très bonne soirée.